Жанрын саҕалааччы прозаик Николай Денисович Неустроев төрөөбүтэ 125 сылыгар аналлаах Саха Өрөспүүбүлүкэтин общественноһын үөрүүлээх мунньаҕын саҕалыыбыт. Саха литературатын төрүттэспит, саха бастакы комедиографа, прозаик Николай Денисович Неустроев 1895 сыллаахха ахсынньы 15 күнүгэр Тааттаҕа төрөөбүтэ. 1910 1913 сылларга Дьокуускай куоракка түөрт кылаастаах училищеҕа үөрэммитэ. 1920 сылтан Николай Денисович Байаҕантай улууһун Улуус ревкомугар бэрэссэдээтэллээбитэ. 1922-23 сылларга учууталлаабыта. 1925 сылга Советтар Саха сиринээҕи төрдүс съезтэригэр делегатынан сылдьыбыта. Бу сылтан «Хозяйство Якутии» сурунаал редакциятыгар эппиттиир сэкирэтээрэ. 1927 сыллаахха Москватааҕы Валерий Брюсов аатынан литературнай институкка үөрэххэ баран, доруобуйата мөлтөөн үөрэммэтэҕэ. 1929 сылга от ыйын 21 күнүгэр тыҥа сэллигиттэн өлбүтэ. Николай Денисович уус-уран суруйуунан 1912 сылтан дьарыктаммыта. Суруйааччы дьоҥҥо-сэргэҕэ биллибит айымньыларынан 1917 сыллаахха «Сибирские записки» сурунаалга бэчээттэммит «Дикая жизнь» диэн кэпсээнэ. Ону тэҥэ күһүн Дьокуускай народнай дьиэтигэр турбут «Тимир дьон оҕолоро» диэн майгыны-сигилини көннөрүнэргэ ыҥырар, үөрэтэр, такайар просветительскай сүрүннээх пьесата буолар. Николай Денисович 1920 сыллардаахха ситэрэн-хоторон таһаарбыт айымньыларыгар геройдар дьайыыларын Сорох матыыптара, төрүөттэрэ, майгыларын, сигилэлэрин уратылара революция иннинээҕи олохтон-дьаһахтан силис тардыбыт. Оччотооҕуга таба көрүллүбүт уустук ураннык арыллыбыттара. Николай Денисович уус-уран литератураҕа иитиллибит, уһуйуллубут оскуолата нуучча норуотун 19 үйэтээҕи улуу классическай литературата. Нуучча классическай литературатын өлбөт-сүппэт үгэстэригэр үөрэнэн, Николай Денисович революция иннинээҕи батталлаах хараҥа олоҕу уонна ол олохтон советскай да кэмҥэ тиийэн кэлбит хаалынньаҥ быһыылары сарылыы тардар критикэлиир этэ. Ордук тобуллар сатирическай, куһаҕаны күлүү гынан эһэн таһаарар талаана кини хатыылаах харахтаах буоларын бэлиэтэ. Николай Денисович 19-тааҕар эрэ, мин Пушкины, Лермонтовы, Гоголи өрдөөҕүттэн ааҕабын, кинилэр саамай тапталлаах суруйааччыларым буолаллар диэн суруйбут эбээт. 1919 сыллаахха биир суругар Николай Денисович дьиҥнээх ис иэйиитин эппитэ: Хааннаах кыдыйсыы мин муҥкук майгыбар сигилибэр дьүөрэтэ суох. Мин баҕарар баҕабын үҥүүнэн-батаһынан, бэйэм сордоох-муҥнаах быраатым хаанын халытан туран ситиһэр санаата суох сахабын, таарыллыбатах тайҕа эйэлээх иччитэбин. Ханнык баҕарар суруйааччы деятель маннык туоһулааһыннарын сирийэн аахтахха көрдөххө, кинилэр үлэлэрэ, айымньылара туох суолталааҕа ордук чуолкайдык көстөр. 1915 сыллаахха суруллубут «Дикая жизнь» диэн кэпсээнин Николай Денисович Октябрь инниттэн улахан общественнай суолталаах боппуруостары туруоран, уустаан-ураннаан сырдатара релиз суруйааччы буоларын көрдөрөр. Советскай былаас олохсуйуон иннинэ уонтан тахса кэпсээни суруйбут. Тимир дьон оҕолоро диэн пьесаны бүтэрбит, хас да комедияны саҕалаабыт уонна Николай Васильевич Гоголь ревизорун тылбаастаабыт. Нуучча биллэр библиографа, книговеда, суруйааччыта Николай Александрович Рубакиҥҥа суруйбут суруктара Николай Денисович литератураҕа хайдах курдук умсугуйбутун, литература суолтатын төһө дэҥник өйдөөбүтүн, суруйааччы буоларга сорунутун толороору. хайдахтаах курдук сыраласпытын көрдөрөр. Кини саҥа үөскээн, сайдан эрэр саха литературатын иннигэр турар соруктары табатык өйдүүрэ көстөн, биир туспа кэрэ-бэлиэ докумуоннар буолаллар. Николай Денисович Дьокуускайга саха үөрэнээччи ыччатын культурно-просветительнай куруһуогун тэрийсэ, салайса сылдьыбыта. Бу куруһуок литература историятын билиигэ туһалааҕа. Николай Денисович чаҕылхай, талааннаах уонна үрдүк культуралаах суруйааччы, саха литературатын классиктарыттан биирдэстэрэ. Кини айан хаалларбыт пьесалара, кэпсээннэрэ, үлэлэрэ саха литературатын бараммат барҕа баайа. Улуу урааҥхай удьуордаах саха саарын сыдьааннаах, көлүөнэттэн көлүөнэҕэ үтүө үгэһи утумнааччы талы-талба Таатта олохтоохторун аатыттан үбүлүөйдээх үтүө күммүтүнэн итии-истиҥ эҕэрдэбитин тиэрдэбит уонна бүгүн ситим нөҥүө ыытыллар үөрүүлээх мунньахпыт ыалдьыттарын билиһиннэрэбит. Юридическай наука кандидата, Саха Республикатын юристарын союһун председателэ, юридическай билим доктора, профессора, Саха Республикатын Конституционнай суутун председателэ Александр Николаевич Ким Кимен. Саха Республикатын культуратын уонна духовнай сайдыытын министра Юрий Степанович Куприянов. Былатыан Ойуунскай аатынан Государственнай бириэмийэ лауреата, Саха сирин суруйааччыларын сойууһун бырабылыанньатын чилиэнэ Елена Васильевна Слепцова-Куорсуннаах. Филологическай наука кандидата, Хотугулуу-Илиҥҥи олохтоох омуктар тылларын уонна культураларын институтун директорын наукаҕа солбуйааччы Матрена Петровна Попова. Россия суруйааччыларын сойууһун бырабыыланньатын секретаря, Саха сирин суруйааччыларын сойууһун председателин солбуйааччы, Чолбон сурунаал сүрүн редактора Гаврил Гаврильевич Андросов, Саха сирин суруйааччыларын сойууһун иһинэн эдэр литератордар сүбэтин салайааччы Рустам Николаевич Каженкин, Саха сирин эдэр суруйааччыларын ассоциациятын чилиэннэрэ. Ытыктабыллаах мунньах кыттыылаахтара, тыл бэриллэр Саха Өрөспүүбүлүкэтин культуратын уонна духовнай сайдыытын министригэр Юрий Степанович Куприяновка. Үтүө күнүнэн бүгүҥҥү элит кыттыылаахтара! Саха Республикатын Бырабыыталыстыбатын аатыттан, Саха Республикатын культураҕа министерствотын аатыттан бэйэм ааппыттан барыбытын истиҥник бүгүҥҥү бэлиэ күнүнэн, 125 саастаах үбүлүөй күнүнэн кэпсэтиигэ мустубуппуттан эҕэрдэлиэхпин баҕарабын. Эҕэрдэлиибин! Бэйэбит олорор уустук кэммитигэр куйаар ситимигэр бары кыттыһаммыт санаабытын алтыһан, олохтон хаалбакка, санаа үллэстэн, өйү-санааны эрчийэн, эбии байан-тайан баран иһэрбит бу ситимнэргэ кыттыһарбыт аҕыйах хонугунан үгэс буолара буолуо дии Бары олоххо киирдибит, үөрэннибит, кэпсэтэргэ ситиһии, өйдөһөр буолан эрэбит. Онон бүгүн ыалдьытымсах, эриэккэс, сайаҕас Таатта олохтоохторо, талах курдаах уолаттар уонна кырыһабай кыргыттар биһиэхэ Саха театрыгар ыалдьыттыы киирбэккэ, бу экранынан компьютерга эрэ көрө олоробут. Алаадьы сиэбэккэ, кымыс испэккэ, илии тутуспакка тарҕастарбыт даҕаны биһиги театрбыт эһигини өрүүтүн кэтэһэн олорор. Биһиги Саха театрдарбыт бары үлэлэригэр Ньукулай Денисович Этэргэ дылы, улуу Пушкин этэн ааспыт тылларын хас биирдии поэт, хас биирдии дьон сөбүлүүр, ааҕар суруйааччыта «Мин бэйэм суолбун эһиэхэ хааллардым, дьон ону умнуо суоҕа» диэн эрэлин өрө тутан этим. Ол курдук Николай Денисович биһиги сахалыы саҥарар дьоннор сахабыт литературатын төрүттээччи биирдэстэрэ буолар. Кини хаалларбыт тыллара, кини хаалларбыт өйө-санаата билиҥҥээҥҥи да кэмҥэ Күлүүнү, үөрүүнү, сытыы санааны, үллэһиини, үллэстиини, дьиксиргэнии уонна кини дириҥ тылларынан дьиксинэн, астынан ааһары биһиэхэ тиэрдэ тураллар. Спектакльдары таһынан баран, кинигэлэри аахпыт кэнниттэн былырыын өссө биһиги эдэр киинэ көрөөччүлэрбит, киинэ турааччыларбыт Тиэтэйбит диэн киинэни таһаараннар барыбытын мунньан, Саҥа кэрчиккэ таһаараннар Николай Денисевич айымньыларын, кини бу олоххо хаалларбыт айымньыларын суолталарын инники көлүөнэҕэ өссө төгүл илдьэн иһэрбитин көрдөрдүлэр уонна салгыы муоста уурдулар диэххэ Мин кэнники кэмҥэ өрүүтүн хатылаан эрэбин, биһиги этэбин, биһиги культура эйгэтигэр үлэлии сылдьар дьоннор дьоллоох дьоммут диэн. Биһиэхэ общество инники эрэлэ ууруллан турар. Ол курдук билэр, кэнэҕэски көлүөнэ ханнык суолунан барара, ханнык айымньылары билэрэ, ханнык олоҕун сыаналыыра уонна ханнык от киһи нөҥө Художниктарбыт илэрэ, уруйааччылар тыллара, киинэ устар дьоммут билиҥҥи кэмҥэ кэнники үөрэтиэхтэрэ уонна өйдүөхтэрэ саха киинэтэ хаһан төрөөбүтэй уонна хантан аана аһан өҥөйөн барбытай. Ити барыта биһиги өй-санаа буолар. Онтон тыл күүһүн уларытар да кыах суох, токурутар да кыах суох тыл күүһэ, тыл баайа бу чулуу, талааннаах биһиги суруйааччыларбыт суолталара, суоллара биһиги обществобытыгар олохторун ис хоһооно буолар. Ол курдук Николай Денисович хоһоонноро айымньыларын, драмаларын биһиги Саха театрбыт Ньурба театра быйыл эмиэ юбилейдаах эрэнэн тураннар, кэтэһэн тураннар, саҥалыы тыын киллэрэннэр 19 ахсынньы 19 күнүгэр Ньурбаҕа аһыллыаҕа, онтон төрөөбүт күнүгэр бүгүн киэһэ биһиги сахалыы НВК-быт күөх экраныгар телевизионнай версияны көрөргө ыҥырабыт. Олох уларыйан быйыл биһиги юбилейдаах сылларбытын, суолталыыр дьоннорбутун барытын күөх экраҥҥа таһаараммыт национальнай көрдөрөр каналбытын кытта сибээстэһэн, уопсай тыл булан, бэрээдэк быһыытынан юбилейдары аһарбакка эрэ эҕэрдэлээн, дьон дьүүлүгэр таһааран, санааларын үллэстэн, Саха сирин барытын санаанан түмэн, билиинэн түмэн холбуу олоробут. Ити саҥа суол буолар, онтон бүгүҥҥү кэмҥэ онон киһи кыайан хайдах да туораабат уонна саҥардыы, сайдыы суола буолар диэн этиэххэ наада. Биһиги Николай Денисович айымньыларын, кини суолтатын түмэн үлэлии олорбуттан бу тэрийэр комитет бары чилиэттэрэ, тэрийэргэ комитекка кыттыспыт табаарыстарбыт, салайааччылар, суруйааччылар уонна ону биһигини истэр, үөрэтэр, үүнэн иһэр, кэлэн, кэлэн иһэр көлүөнэ эдэр ыччаттара барыбытыгын өссө төгүл бүгүҥҥү юбилей күнүнэн Өрөгөй күнүнэн Ньукулай Денисович аатын ааттатар күнүнэн. Бу аат ааттатар күн биһигини соруйар, сорудахтыыр, кини айымньыларын кытта билсэргэ, тылын өссө төгүл көмүс сыаналыырга. Онон үөрэтиэхэйин, үөрэтиэҕин, өйдүөҕүн уонна Ньукулай Денисович саха литературатын төрүттээбит үс киһиттэн биир киһи буоларынан халкыы көлүөнэлэргэ Эҕэрдэ курдук алгыы биэрэн иһэбин. Бүгүн биһиги суруйааччыларбыт эдэр суруйааччылар түһүмэхтэрин түмүгүн билиһиннэрии буолар. Бу Николай Денисович аатын суолталааһын, кини аатын ааттатыы уонна кини суола быстыбакка, кини айбыт ыллыгынан, олохтообут ыллыгынан саха эдэр суруйааччылара халтыы баран иһэллэр диэн бэлиэ буолар. Өссө төгүл барыбытын бүгүҥҥү Өрөгөй күнүнэн истиҥник эҕэрдэлээн тураммын, халкы культура министерствотын аатыттан наҕараадалары туттарарбын көҥүллээн. Баһыыбалары! Саха Республикатын культураҕа уонна духовнай сайдыыга министерствотын бочуоттаах грамотата туттарыллар Россия суруйааччыларын союһун чилиэнигэр Васильева Ангелина Николаевнаҕа. Саха Республикатын культураҕа уонна духовнай сайдыыга министиэристибэтин бочуоттаах грамотата туттарыллар литературоведка Ноева Саргылаана Еремеевнаҕа. Саха Республикатын культуратын туйгуна бочуоттаах знак туттарыллар Россия суруналыыстарын союһун чилиэнигэр Слепцов Анатолий Игнатьевичка. Николай Денисович Неустроев нэһилиэстибэтин үөрэтии историятыттан дакылааты ааҕар филологическай наука кандидата, Хотугулуу-Илиҥҥи олохтоох омуктар тылларын уонна культураларын институтун директорын наукаҕа солбуйааччы Николай Денисович Неустроев биир дойдулааҕа Матрена Петровна Попова. Убаастабыллаах бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара, эһигини тапталлаах суруйааччыбыт Николай Денисович Неустроев төрөөбүтэ 125 сылынан итиитик-истиҥник эҕэрдэлиибин уонна Николай Неустроев нэһилиэстибэтин үөрэтии историятыттан диэн дакылааппын ааҕарбын көҥүллүүгүтүгэр көрдөһөбүн. Саха литературатын төрүттэспит суруйааччылартан биирдэстэрэ, талааннаах кэпсээнньит, саха драматургиятыгар комедия жанрын төрүттээбит, очеркист, тылбаасчыт, фольклору суруйааччы Николай Денисович Неустроев аата литературнай нэһилиэстибэтэ Өксөкөлөөх Өлөксөй, Алампа айар үлэлэрин курдук араас сылларга уус-уран литератураны чинчийээччилэр санаһыттар болҕомтолорун ортотугар куруук сылдьыбыта. Николай Денисович Неустроев саха уус-уран литературатын төрүттээбит дьоннортон саамай эдэрдэри эрээри, саамай кылгас олоҕу олорбута диэн бэлиэтиибит. Ол гынан баран, бу кылгас кэм иһигэр айан хаалларбыт айымньылара литература сайдыытыгар киллэрбит салаата аҕа суруйааччыларыттан итэҕэһэ суох сүҥкэн суолталаах. Николай Неустроев 1995 сыллаахха ахсынньы 15 күнүгэр Байаҕантай улууһун төрдүс Байаҕантай нэһилиэгэр, билиҥҥитэ Уус Тааттаҕа Былдьаһыктаах диэн алааска төрөөбүтэ. Дьоно сэниэ ыал буолан, аҕата Денис Петрович Неустроев оруоһуттар учуоттара этэ, оҕолорун үөрэттэрбитэ. Уол бастаан Баайаҕа түөрт кылаастаах оскуолатын, онтон Дьокуускайдааҕы түөрт кылаастаах училищены үөрэнэн бүтэрбитэ. Кэлин 1927 сыллаахха Москваҕа Брюсов аатынан литературнай институтка үөрэнэ киирбитэ эрээри, доруобуйата мөлтөөн, дойдутугар төннөн кэлбитэ. Сүүрбэһис үйэ саҕаланыытыгар Николай Неустроев «Ыччат лидерэ этэ» диэн этиини анал идэлээхтэр ортолоругар элбэхтик истэбит. Кини өссө 12 сыллаахха Дьокуускай куорат түөрт кылаастаах училищетыгар үөрэнэ сылдьан, ыччакка таах нэдиэлэҕэ биирдэ тахсар илиинэн суруллар «Юность» сурунаалы тэрийэн, эрэдээктэрдээн таһаартарбыт. 16 сыллаахха Дьокуускай куорат орто үөрэх оскуолаларыгар үөрэнэр ыччат бөлөҕүн комитетын чилиэнэ буолбут. Максим Аммосов, Былатыан Ойуунускай уонна да атыттар буолан кистэлэҥ куруһуок кыттыылаахтара этэ. 19 сыллаахха Байаҕантай ревкомун уонна төрөөбүт нэһилиэгин ревкомун чилиэнэ, Сүрбаһылаахха Байаҕантай улууһун комиссара буолбута. Улуус ревкомугар кылгас кэмҥэ председателлээбитэ. 1922 сүүрбэччэ сыллардаахха Уолбаҕа учууталлаабыта уонна 25 сыллаахха Сэбиэттэр Саха сиринээҕи төрдүс съезтэригэр делегатынан талыллыбыта. Ол бу биһиги төһө даҕаны бу маннык кылгас кэм иһигэр таһаарлаахтык үлэлээбит Николай Нестроевпытын салайааччы, талааннаах тэрийээччи быһыытынан үрдүктүк сыаналыы, ситэ чинчийэ иликпит. Николай Неустроев айар үлэтинэн 17 сааһыттан утумнаахтык дьарыктанан барбыта. Үгүстүк нуучча классик суруйааччытын айымньыларын ааҕара, бастакы кэпсээннэрин нууччалыы тылынан айарга холонноро. 15 сыллаахха суруйбут «Жизнь» кэпсээнэ 17 сыллаахха Красноярскай куоракка «Сибирские записки» диэн сурунаалга бэчээттэммитэ. Ааптар бу кэпсээнин дьон-сэргэ ортотугар маҥнайгы дьоһун айымньытын быһыытынан сыаналаммыта, оттон «Тимир дьон оҕолоро» пьесата бастакы сахалыы суруйбут айымньыта буолар. 18 сылга диэри Николай Неустроев барыта сүүрбэччэ кэпсээни, очерканы, үксүн нууччалыы суруйбут. Онтон сорҕото билигин даҕаны бэчээттэнэ күн сирин көрө илик. Николай Бельский диэн псевдонимнаах нууччалыы ыстатыйаларын, очеркаларын Ленские волны диэн хаһыакка таһаартарара. Барыта түөрт очерката бэчээттэммитэ биллэр. Николай Неустроев бастакы пьесалара Алампа драмаларын кытары бысаһан суруллубуттар. Олох кыра кэм арыттаахтар. Алампа саха драматургиятын төрүттээбит эбит буоллаҕына, Николай Неустроев комедия жанрын саха литературатыгар олохтообута. Кукааку кулуба, Куһаҕан тыын, Оҥоруу кытаанах, Тар, Тиэтэйбит айымньыларыгар ааптар дьон, уопсастыба итэҕэл сүрүттэрин саргы тардарын таһынан, кэм-кэрдии уларыйар кэмигэр сиэр-майгы боппуруоһа кытыытык турарын итэҕэтиилээхтик көрдөрбүтэ. Кэпсээннэригэр социальнай боппуруостары көтөҕөрүн таһынан, ордук саха киһитэ айылҕаны кытары быстыспат ситимнээҕин, ураты уйулҕатын ааҕааччыга уран тыл көмөтүнэн ойуулуктаан көрдөрбүтэ. Николай Неустроевы дьон-сэргэ ордук талааннаах суруйааччы быһыытынан билэр, билинэр. Оттон кини тылбааһынан дьаныардаахтык дьарыктаммыт эбит, норуот тылынан уус-уран айымньытын үөрэппит, бары өттүнэн дэгиттэр талааннаах бэйэтин кэмин чаҕылхай үөрэхтээх киһитэ этэ. Николай Неустроев оҕо эрдэҕиттэн нуучча классик суруйааччыларын умсугуйан туран ордук Пушкин, Лермонтов, Толстой, Чехов, Тургенев, Гоголь, Островскай сөбүлүүр суруйааччылара буолбуттара. «Красная новь», «Новый мир», «Красная Нева», «Огонек», «Крокодил» сурунааллары сурутан ылан ааҕара, биллиилээх библиограф нуучча суруйааччыта Николай Рубкинныын суруйсубута. Былатыан Ойуунскайдыын Гоголь ревизорун, Николай Павлов Тыһыттыын Пушкин Борис Годуновун сахалыы, Антон Алампаттан Киччигий кириэс сыл диэн пьесатын нууччалыы тылбаастаабыта. Бу холобурдары эдэркээн суруйааччы икки тылы эҥкилэ суох баһылаабытын, нуучча литературатын дириҥник билэр Сүрбэһис үйэ саҕаланыытыгар саха суруйааччылара тылбааһынан үлүһүйүүлэрин, ханнык ураты ньыманы тылбаастыырга холоммуттарын үөрэтии билиҥҥи чинчийээччилэр инники соруктара. Ол эбэтэр бу тема билигин да үөрэтиллэ илик аһаҕас турар. Суруйааччы литературнай үлэнэн дьарыктанарын таһынан норуот тылынан уус-уран айымньытын хомуйбута диэтибит. Россия наукаларын академиятын Саха сиринээҕи архыыбыгар кини хомуйбут, илиинэн суруйбут таабырыннара, ол варианнара, ону тутатына нууччалыы тылбаастаан испитэ баар. Ойууннар, ойууннааһын туһунан хас даҕаны материалы хомуйбута архыыпка эмиэ хараллан сытар. Хомойуох иһин, Неустроев фольклорга үлэлэрэ туспа кинигэнэн эмиэ бэчээттэммэтэхтэрэ, анаан чинчийиллэ иликтэр. Онон суруйааччыны фольклорист быһыытынан арыйыы билиҥҥи кэм чинчийииттэрин инники соруктара. Николай Неустроев литературнай нэһилиэстибэтин учуонайдар Башарин, Боескоров, Кардашевскай, Забловскай, Сыромятников, Окороков, Протодьяконов, Роков, Ефимова, Кириллина, Дьячковская научнай таһымҥа таһааран анаан чинчийбиттэрэ. Саха литературнай ааттара, литературнай нэһилиэстибэлэрэ кинилэр түмпүттэрэ быданнаабытын үрдүнэн араас түһүүлээх тахсыылаах туспа олоҕу олорон кэллилэр. Алексей Кулаковскай-Өксөкөлөөх Өлөксөй, Николай Неустроев уһуннук олорбуттара буоллар, Алампа дьылҕатын дьылҕаланыы этилэр. Отутуһус сыллардааҕы репрессия кинилэри син биир тумнуо суоҕа эбитэ буолуо. Саха литературатын сайдыытын историятын туһунан аан бастакынан научнай хабааннаах очеркалары Николай Заболоцкий суруйбута. Кинини, эдэр кэскиллээх киһини, Былатыан Ойуунускай саҥа тэриллибит тыл уонна култуура институтугар үлэҕэ ылбыта, саха литературата, очеркалар диэн үлэни суруйтарбыта. Бастаан ситэтэ суох орто оскуолаҕа үөрэнэр кинигэ быһыытынан бэлэмнэммит, онтон кэҥээн, ис хоһооно дириҥээн, тупсарыллан, сайдан научнай таһымнаах үлэҕэ тэҥнэспит. Москуба куоракка 1937 сыллаахха Былатыан Ойуунускай бэйэтэ эрэдээксийэлээн таһааттарбыт. Очерка Ленин уус-уран нэһилиэстибэ, култуура туһунан үөрэҕэр олоҕуран оҥоһуллубут, оччотооҕу пролеткульт тэрилтэ салайааччылара урукку культураттан аккаастаннахха эрэ пролетарскай культураны төрүттүөххэ сөбүн туһунан өйдөбүллэрэ Николай Заболоцкай очеркатыгар эмиэ сабыдыаллаабыт. Ол эрээри, биһиги кэммит бөдөҥ литературнай критика Баһылай Протодьяконов бэлиэтээбитинэн, оччотооҕу кэмҥэ классиктарга сыһыан көнөрүгэр, литературнай нэһилиэстибэҕэ сыһыаннаан кырдьык биллэригэр Николай Заболоцкай бу үлэтэ сүҥкэн суолталаммыт. Бу очерка саха литературатын туһунан сахалыы тылынан бастакы суруллубут үлэ буолар. Былатыан Ойуунскай салайааччылар саҥа үлэлээн эрэр научнай институт сахалыы хайысхалааҕын, сахаларга аналлааҕын кэрэһэлиир. Анна Неустроева 1947 сыллаахха убайын Николай Неустроев хомуурунньугун «Талыллыбыт айымньы» диэн ааттаан бэчээттиппитэ. Кинигэ аан тылын Николай Заболоцкай суруйбута. Бу сыл Николай Заболоцкай Николай Алексеевич Неустроев диэн бөдөҥ ыстатыйатын суруйбута. Манна кириитик Политическай кырааската суох Николай Неустроев литературнай нэһилиэстибэтин уус-уран таһымыгар сүрүн болҕомтотун уурбута. Холобур, кини комедияларыгар көрдөрөр сүрүн геройдара арҕааччыны күллэрэллэр. Кини бэйэтин геройдарынан сирэйдээн олоххо баар, үгүстүк көстөр типичнэй суоллары ылан күлэр. Бэйэтин күлүүтүнэн баар итэҕэстэри суох гынарга охсуһар диэн бэлиэтиир. Оттон прозатын туһунан маннык этэр. Кини төрөөбүт дойдутун, тыатын, алааһын, киһини таптатар Суруйааччы көрдөрөр дьонун дьык олоххо баар аҕааччы хаһан эрэ көрбүт, кэпсэппит дьонун курдук тыыннаахтык биэрэрин кыайа тутара. Манна дьон тас дьүһүннүүн, быһыылыын, кэпсэтэр тыллыын, ис санаалыын көстөн тахсаллар. Суруйааччы геройдара маннык үчүгэй, куһаҕан ситиһиилээхтэр бу курдук үөрдүлэр, хомойдулар диэн эппэт. Ол барыта кини ойуулаабыт хартыынатыттан бэйэтэ тахсан кэлэр. Николай Неустроев Николай Заболоцкайы Уолба оскуолатыгар үөрэппит эбит, онон учуутала. Кылгас кэмҥэ Неустроевтарга олоро да сылдьыбыт. Суруйааччыны оҕо эрдэҕиттэн чугастык билэрэ, ханнык-туох эйгэҕэ, тугунан дьарыктанан дьарыктанарын олорбутун тус бэйэтэ көрбүтэ Заболоцкай Неустроев тыл маастарын быһыытынан толорутук саныырыгар улаханнык көмөлөстөҕө. Историк Георгий Башарин Три якутских реалиста-просветитель үлэтэ биһиги бары билэрбит курдук 40 сыллардаахха 39 сыллар кэннилэриттэн классик суруйааччылар ааттарын норуокка төннөрөргө бастакы хорсун хардыы быһыытынан сыаналаммыта. Эдэр учуонай бу үлэтигэр саха литературатын төрүттээччилэрин ахсааныгар Николай Неустроеву киллэрбитэ. Николай Неустроеву сырдатааччы диирин таһынан Георгий Башарин кинини гуманист суруйааччы, критическэй реалист диэн биир бастакынан сыаналаабыта. Суруйааччы олоҕу, дьону тулалыыр эйгэтин олугун таптыырын, киһи үтүө хаачыстыбаларын өрө тутарын, ол ордук прозатыгар көстөрүн аан бастаан бэлиэтээбитэ. Куһаҕан тыын, түөрт чаастаах комедиятыгар ааптар кэччэгэй баайдар оннуларыгар атыыһыттар, эргиэмсиктэр кэлбиттэрин, кинилэр байар инниттэн кэрээнэ сыл быһыыланалларын Николай Неустроев реализма күүстээх айымньытыгар итэҕэтиилээхтик көрдөрбүт. үлэһит дьоҥҥо аныгы баайдар куһаҕан тыл буолалларын дакаастаабыт диэн учуонай этэн турардаах. Георгий Башарин Неустроев саха советскай культуратын айарга-тутарга бэлэмэ бэркэ ылсан үлэлэспитэ диир. Күлбэ алтыһыылаахха суруйбут дьахтар быраабын көмүскүүргэ анаабыт иирээн, итэҕэ кэпсээннэрин, тар комедиятын Николай Нестеров айар үлэтин иккис түһүмэҕэр сэбиэскэй кэмнээҕи айар үлэтигэр киллэрбитэ. Георгий Прокопьевич итинник бэлиэтээһинэ оччотооҕу кэмҥэ сөптөөҕө. Учуонай классик суруйааччылары сэбиэскэй былааһы өйөөбүттэрэ диэн дакаастыырга дьулуһара, кинилэр ааттарын, айымньыларын норуокка хаттаан эргитэн баҕарар баҕа санаатыттан тахсара. Ол эрээри 1920 1952 сылньу Түбэ күнүгэр Социалистическая Якутия күн хаһыаттарга Канаев, Ефимов, Тихонов против буржуазных социалистических извращений вопросов истории якутской литературы ыстатыйалар бэчээттэммитэ, онтон өр буолбакка тохсунньу алта күнүгэр Дьокуускайдааҕы областной комитет партиятын бюрота уураах таһаарбыта о буржуазно-националистических извращениях от возвращения истории якутской литературы диэн. Бу уураах классик суруйааччылары норуоттан тэйилэргэ умуннарарга туһаайыллыбыта. Ол да үрдүнэн норуот интеллигенция суруйааччыларын умнубатаҕа. Холобур, өссө 56 сыллаахха от ыйыгар Саха сирин суруйааччыларын сойууһа Алампа, Неустроев, Ойуунускай ыйыыларыттан талан Саха драматическай театрын репертуарыгар киллэрэр туһунан дьүүллэспит эбит. Бу кэмҥэ репертуар көрдөххө, ол кыаллыбатах. Арай 18, 19 сыллардаахха репертуарга Ойуунускай Кыһыл ойууну бардаан эттэххэ, Ойуунускай айымньыларын томнара 18 сылтан бэчээттэнэн барбыттар. 19 сыл ыам ыйыгар Гаврил Боескоров бэчээккэ бэлэмнээбит уонна аан тылын суруйбут Николай Нестеров таллыбыт айымньылара, Георгий Васильев бэлэмнээбит уонна аан тылын суруйбут Алампа таллыбыт айымньылара кинигэнэн тахсыбыттара. Николай Неустроев олоҕун, айар үлэтин туһунан «Творчество Неустроева» диэн монографияны Гаврил Боескоров 1967 сыллаахха бэчээттэппитэ. Тыл үөрэхтээҕэ Юрий Васильев «Төрөөбүт дойдубар тапталлаах дьоммор» диэн 95 сыллаахха суруйааччы ыйдарын хомуурунньугун таһаартарбыта. Онно урут бэчээттэммэтэх айымньыларын киллэрэри ситиспитэ. Татьяна Ефимова, новеллистика Николая Неустроева, развитие малых жанров прозы якутской литературы 20-30-х годов диэн ааттаах кандидатскай диссертациятын икки тыһыынчалаах икки тыһыынча сыллаах көмүскээбитэ. Бу үлэ суруйааччы кэпсээннэрин үөрэтиигэ саҥа сахтары арыйбыта. Кэлиҥҥи кэмҥэ эдэр чинчийээччи Мария, Мария Кириллина «Якутская комедия. Типология и жанровая динамика» диэн 2014 сыллаахха тарбыт монографията Николай Нестроевы күлүү маастарын быһыытынан үөрэтэн, комедияларын анаан жанрдарга наардаан, суруйааччы нэһилиэстибэтин чинчиигэ бэйэтин дьоһун кылаатын киллэрбитэ. Суруллубут соруллубат Онон төрөөбүт тыл күүһүн уонна талаанын дьулуурун көмөтүнэн норуотугар букатыннаахтык хаалбыт улуукан маастар, олуоччулаах талаан Николай Денисович Неустроев олоҕун, айар үлэтин чинчийии историята салҕаныахтаах, аатын үйэтитэргэ, сүҥкэн үлэни ыытарга бары дорунуохтаахпыт. Болҕомтоҕут иһин махтал, махтанабын. Тыл бэриллэр Таатта улууһа муниципальнай оройуон баһылыгар Михаил Михайлович Соровка. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах бу торжественнай тэрээһин кыттыылаахтара Александр Николаевич Ким-Кимэн, Ильич Иванович министрбит, республика бары бу Николай Ильич Нестроев талааныгар сүгүрүйээччилэр. Оттон биһигини Таатталары бу дииллэр республика общественноһа. Таатта Родина писателей, юбилей дииллэр. Чахчы даҕаны оннук биһи сыл буолла даҕаны улуу дьоммут саха уус-уран литературатын, культуратын, философиятын төрүттэспит дьоммут үбүлүөйдэрэ утум-итим кэлэ турар. Бу билигин эмиэ бу бары улахан эмиэ үөрүүлээх, бары кэтэспит тэрээһиммитигэр үөрэ-дьүөрэ мустаммыт билитии кини олоҕун, айар үлэтин ырыта кэпсэтэ олоробут. Биһи кыратык тардыллан хойутаан кэллибит. Николай Дмитриевич Неустроев төрөөбүт киинэ түспүт, биһиги ыйаммыт Алданыгар баран кэллибит. Бу курдук көрдөххө, кини биографиятын билистэххэ мин хайдара, онон-манан Былатын Ойуунускай биографиятыгар маарынныыр диэн хайдара орох түгэннэрэ түгэннэрэ оннук Тоҕустааҕар кини оччотооҕу Байаҕантай улуус киинэ Баайаҕаҕа баар оскуолаҕа түөрт. Түөрт группалаах начальнай училище диэн аатырар онно киирэн онно киирэн үрдээх үчүгэй талааннаах учууталларга түбэһэн Петр Михайлович Егасовка, Ольга Алексеевна Монастыреваҕа, Матвей Васильевич Надеин диэн нуучча киһитигэр наһаа үчүгэйдик үөрэнэр. Ити Матрена Петровна эттэ наһаа үчүгэйдик нууччалыы суруйарта диэн кырдьык кини айымньылара сорох айымньыларын үгүс айымньыларын диэхэ наһаа үчүгэйдик нууччалыы суруйар. Ити бурдук көрдөххө биографиятын билистэххэ Надеиҥҥа кыра эрдэҕиттэн үөрэниитин биллэн туран улаханнык көмө олук буолбут буолуохтаах. Онтон кини холобур Ойуунуска ити муҥха дэлбэрийбиккэ Сиипсэп Маппый оскуола көрүөрүнэн бүтэртиҥҥинэ биир дойдулаахтара бу хоочугур хелипсия буола уһулуччу оҕо таххан эрэр диэннэр нэһилиэнньэ бэйэтэ харчы хомуйан куоракка үөрэтэ ыыппыт буоллаҕына бу Николай Нестроев, Коля Нестроев тэһэниэ ыал оҕото кини киирэн эмиэ ити ити түөрт кылаастаах школа үөрэнэр начальнай школаҕа онно билсэр, ити кэмҥэ биир кэмҥэ Ойуунскайдыын Омуоһаптыын билсэннэр, биллэн туран ити эмиэ талааннар ыллыытыгар ити уһулуччу дьону кытта сылдьаһанна эмиэ биллэн туран күүс-көмө буолар буолаа. Киһини эйгэтэ баһарар дииллэр. Онно ити Матрена Петровна эттэ быһылаах оҕолор илиилэринэн сурунаал таһаараллара Юность диэн. Онно бу Коля Нестроев редактор Редактордыыр манна Былатыан Ойуунускай, Махсым Омуоһап бэйэлэрэ айымньыларынан эмиэ уһу-уһу кэриспэндиэн курдук айымньыларын таһаараллар бу Юность сурунаалга. Уонна ити сылларга мин тоһоҕолоон бэлиэтиэхпин баҕарабын. Ити сылдьаннар курдук хаастарынан 16, 17, 18 сыллаах буолуохтар буоллаа дии. Николай Гоголь ревизорун, ревизор айымньытын хахалы тылбаастыыллара. Ити биллэн туран, кини драматургияҕа сыстыытыгар игин үрдэ улахан Ойуунускай чаҕылхай талаана игинэ эмиэ биллэн туран хабыдыллаабыт буолуохтаах драматургияҕа сыстыытыгар улахан эмиэ төһүү күүс буолбут буолуохтаах. Холобур ити историктар, архивистар этэллэр курдук диэн. Николай Нестроев Куһаҕан тыын оонньуутан оонньуутун Саха иһэригэр 1925 сыллаахха 25 сыллаах алтынньы уоһэттэ кэлигэр туруорутуттан бу Саха академическай драматическай театра бу мантан олохтоммута диэн холобур инник этэллэр аттан биһэн эһэргиибит, сэҥээрэбит, биһигибит. Онтон бу Николай Неустроев туох кыахтаах оҕото буолан баран кини тээтэннээбэккэ, хаарбахтаабакка хаҥа былааһы өйүүр дойдутугар тахсан Боотурус Байаҕантай улууһугар киэмниир эдэр эдэр сылдьаннар бу кини этэр били туохтан оччолорго эмиир бандьыыт кыһыл диэн Үрдээх атааннаһыы, мөҥөннөһүү буола турар. Онно кини онтон хааллан-толлон турбакка, улахан политическай эппиэтинэһи ылан бу хаҥа былааһы норуокка тириэрдэн, кини идеологиятын тириэрдэн олохтообута бу хас да уһуоҕун көрдөрөр диэн Онтон холобур кырдьык айымньылара, үрдүк айымньыларын билистэххэ, Бу билиҥҥи кэмҥэ кини айымньылара үрдээх биһи мунчаарар кэммитигэр холобур биһи мин кини айымньыларын ыламмын ааҕан эппиэттэри булабыт эппиэттэри булабыт кини айымньылара билигин даҕаны бу иирэн-хааран кэмҥэ кэнчээри ыччаппытыгар кинини иитэргэ кинини үрүҥ күнньүн булларарга диэххэ мунаах-тэннээх кэмнэргэ Оттоломун булларарга Николай Денисович Нестроева айымньылара күн бүгүнүгэр дылы наһаа көмөлөөхтөр. Нууччалыы таха аһары актуальнайдар, күүс-көмө буолаллар. Онон ити эттэ Матрена Петровна Жилбайты кини хахалартан бастакы Юсап Москватааҕы институтугар баран баран дьэ үчүгэйдик үөрэнэн иһэн хомойуох иһин ыалдьан төннөн кэлэр. Оттон туох диэххэ буолла курдук эттэххэ биһи биэс сыллааҕыта биир мунчаарарбыт да бэл хомойорбут диэххэ биир дойдулаахтара оттон биир дойдулаахтара эрэ буолла кини талааныгар суруйааччы барыта буолла кини ханна көмүс уҥуоҕа сытара биллибэт холобур Алампабыт манна кэлбитэ олох билигин бэйэтин миэкэ курдук буолла. Алампа Хуорун олохтообут музейыгар, Хадаайы музейыгар көмүс уҥуоҕа тутулла сытар. Бу улуу киммит Өксөкүлээхпит, Өксөкүлээхпит Данилевскай кылаабыһаҕа Москваҕа көмүс уоҕа онно тутуллаһатар. Бу биир үһүс реалист сырдатааччы, саха уус-уран литературатын төрүттээччи киһибит уҥуоҕа ханна баарын биллибэт. Биһи биэс сыллааҕыта алта 5-6 сыллааҕыта икки уһугуруччу көрдөөһүнү күүскэ тэрийэн турабыт. Хабаҕалар бааллар этэ ити билиҥҥи Дьокуускай куоракка баар Никольскай сыаркап кини били кыахтаах буолан оччолорго били сыаркап тула аттыыр көмөллөр онно ыытар хилэ бу диэн биһи онно оттон көрдөөн көрөбүт эксгумация буолбута уҥуохтара онно хомойуох иһин Уус Тааттаҕа баар аймахтара, хаан аймахтара ДНК-лара көп түбэспэтэхтэрэ. Ол иһин оттон бурдук диэн этэллэр, холобур, обществоҕа хайдыы баар улуу дьоннор булларбаттар диэн, улуу дьоннор булларбаттар, Чингис хаан диэни ханна аатыра биллибэт диэн, улуу байбыт Платон Ойуунскай диэн эмиэ биллибэт диэн, онон бу эмиэ биир уһулуччу чаҕылхай талааннаах хахабыт киһитэ эмиэ бэйэтэ булларбат көрдөөмөн диэн диэччи эмиэ баар. Ото биһи биир дойдулаахтара, кини талааныгар үөрүйээччилэр, республика олохтоохторо кинини кини албан аатын, кини дьоһун сураҕын ааттатар, үйэлэргэ уһатар эбээһинэспит. Ол чааһыгар оттон төрөөбүт нэһилиэгэр, Алдан нэһилиэгэр улахан оскуола кини аатын үгэр, бу оройуон киинигэр кини аатынан уулусса баар. Бу быйыл үбүлүөйнэй сылыгар Биһи биир дойдулаахтарбыт Саха драмтеатрын артыыстара Роман Дорофеев режиссердаан наһаа үчүгэй киинэ оҥоһуллубута. Бары дьыбыкы буолуо диэтэйбит киинэҕэ. Көрүн оруолу манна Лөгөнтөй Лукапсов толорбута. Биһиттэн хахха сылдьан этэргэ дылы өйдөөх үөрэн-көтөн дөлбү күлэ аһалан сынньаммыт түгэннэрбит бу сыл хааммытыгар бааллар этэ. Ону сэргэ кини төрөөбүт нэһилиэгэр Уус Алдан Уус Тааттаҕа бу билигин бараммыт да үчүгэй искибиэр арыйдыбыт, искибиэр арыйдыбыт, наһаа да үчүгэй фонарь, фонарь бөҕөтө, оннуттан күөх үүнээйи бөҕөтө анаһаас тыллыаҕа. Онно бронзаттан кутуллубут кини балтынаан Анна Нестроевалыын Ньукулай бэйэтэ турар, балта, ой, Ньукулай бэйэтэ олорор, балта буолан кини ханныгар илиитин ууран турар, наһаа үчүгэй бронзаттан саха талааннаах скульптора Сиипсэп Баһылай Яковлевич Красноярскайга олорор кини билигин. Онно кутан кэлэн билигин аһыллыыта буолла, онно аттыгар икки өттүгэр былаана тиргэһиттэр айымньыттан тиргэһит оҕолор уонна балыксыт балыксыт оҕонньор дьэ балыктыы иитэр маннык ансамбль композиция барыта бронзаттан оҥоһуллар. Бу түгэнинэн туһанан мин биир дойдулаахтарга уустааттыларга наһаа махтаныам этэ кинилэр олох күүскэ турунаннар ийэ ууларыттан турунаннар эдэрдиин эмэнниин бары биир дойдулаахтарын талааннаах биир дойдулаахтарын ааттарын ааттатыыга наһаа күүстээх үлэни ыыттылар, үп-харчы бөҕөтүн хомуйдулар, нэһилиэктэрин үрдэ үчүгэйдик сэргэхситтилэр, үйэлэргэ хаалар искибиэри, бронза памятнигы туруордулар. Дьонон күндү доҕоттор, биһи маннык түмсэр буоллахпытына, ити Уус Таатта кулуубугар ыччат киһи бөҕөтө ычча сыһыан били туох диэн с соблюдением всех мер предосторожности этиэххэ тахха-тахха ыллаан тахха-тахха бу Николай Исулев хоһоонун ааҕан иһинэ били сибээс утум көлүөнэни көлүөнэ хуппуйар бу кини айымньыта ыччакка бэриллэ турара бу бу этэн эрдэ өскөтүн биһи маннык улуу дьоммут айымньыларын эппитигэр хааммытыгар өйбүтүгэр илдьэ сылдьар буоллахпына Бороҥ кэрэйдээх, босхо хоодьуктаах урааҥхай аха сайдар эрэ кэскиллээх буолуо. Онон барыта этэҥҥэ буоллун, бука бары дьоллоох-хоргулаах буолуоҕун, кэлэн иһэр харгылаах аан дьолунан. Баһыыбалын! Күндү куйаар Zoom сыһыары нөҥүө биһигини көрө олорор көрөөччүлэрбит өссө биир уус-уран ааҕыны истэргитигэр көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Таатта народнай театрын артыыстарын толоруутугар, киин библиотека уһултаран таҥан оҥоруутугар Николай Денисович Неустроев хоһооно доҕордор. сирбэр тапталлаах дьоммор тохтоон олорон толкуйдаан көрдөхпүнэ Ааспыт сылга атаспын кытта артыаллаһан сылдьыбытым адьас үчүгэй эбит. Балаҕаным иһигэр бырааппын кытта бааллаһан олороммун матахтаан көрдөхпүнэ Нэһилиэгим иһигэр иччи-бааччы олорон, дьоннору кытта дьоҕоһон көрдөхпүнэ Улууһум иһигэр Уруларбын кытта уотарыйан сылдьаммын уруйдаан Аналлаах дойдубар аҕалаах ийэбин кытта араллаҥнаһан олороммун ахта сатыы көрдөхпүнэ Былырыыҥҥы дьылга бастакаҕа доҕорбун кытта бааралаһан сылдьыбытым бастыҥа эбитий. Куорат дойдубар Күөкэндиирэ доҕорбун кытта көрүлээхтээн сылдьыбытым күндүкүтүн эбитий. Оҕо доҕорбун кытта оскуола дьиэҕэ одуруһан сылдьыбытым ордуктуур эбитин. Тыл бэринэрэ Тааттатааҕы норуот айымньытын дьиэтин директорыгар Гаврил Гаврильевич Вырдылиҥа. Үтүө күнүнэн ытыктабыллаах бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин кыттыылаахтара, эһигини Таатта улууһун бары культура эйгэтин үлэһиттэрин ааттарыттан Николай Денисович Неустроев 125 сыллаах Өрөгөйдөөх үбүлүөйүн үүнэр күнүнэн, төрөөбүт күнүнэн итиитик истинник ис сүрэхтэн эҕэрдэлээтэҕим буоллун. Бу сибилигин биһиги делегациянан Николай Денисович төрөөбүт нэһилиэгэр Уус Тааттаҕа тиийэн киниэхэ аналлаах сквер ааллыытыгар сылдьан, киниэхэ аналлаах үөрүүлээх нэһилиэк таһымнаах тэрээһиҥҥэ сылдьан кэллибит. Бу манна элбэх эҕэрдэ тыл бастыҥа, үөрүү-көтүү аргыстаах Уус Таатталартан баһылык Егор Николаевич Постников аатыттан уонна Николай Денисович аймахтарын ааттарыттан, чуолаан кийииттэрэ Евдокия Гаврильевна Неустроева ааттарыттан улахан уоттаах-төлөннөөх эҕэрдэ тиэртилэр. Күн бүгүн билигин Уус Тааттаҕа тэрээһин салҕана хаалла. Биһиги киэн туттар уруйааччыбыт, киэн туттар киһибит Николай Егорович Винокуров Урсун кэлэн ыалдьыттыы сылдьар. Быйыл билэҕит кини 75 сааһын туолар үбүлүөйдээх сыл кэмэ. Дьэ ити курдук онон эҕэрдэ тиэрдиэхтээх дьоммуттан эттим. Аны билэҕит аан дойду үрдүнэн хамсык туран быйылгы элбэх дьону көрсөн төгүрүк остооллорбут, ыһыахтарбыт, ааҕыыларбыт буолбатылар. Ол эрээри биһиги бу хамсык туоруур түгэнигэр эһиил бу олохтоох улууспут штабын мунньаҕын быһаарыытынан эһиил хамсык бүтэр түгэнигэр оҕолорго Николай Денисович Неустроев төрөөбүт дойдутугар былдьаһыктаахха оҕолорго аналлаах ааҕыы оҥоруоххайын диэн төрөөбүт нэһилиэгэр Уус Тааттаҕа Николай Денисович 125 сылыгар аналлаах ыһыах ыһыаххайын диэн барыллаан кэпсэтэ сылдьабыт. Ититиллибитин курдук, үйэтитиигэ быйыл үлэ-хамнас баран, республикаттан, улуустан, нэһилиэктэн үбүлээһиннэр көрүллэннэр, дьон-сэргэ эмиэ кыттыһан, Уус Таатта олохтоохторо эмиэ кыттыһаннар сүрдээх үчүгэй, кэрэ көстүүлээх сквер арылынна. Бу манна Киһи, кырдьык, биһиэхэҕэ, Тааттаҕа эрэ буолбакка, бу илин эҥэргэ Сахабыт сиригэр биир кэрэ көстүүлээх Алдан эбэ үрдүгэр турар Уус Тааттаҕа сквергэ онто үчүгэй кэмнэр буоллахтарына, хайаатар даҕаны бүгүҥҥү торжественнай тэрээһин кыттыылаахтара кэлэҥҥит көрүөххүт, ыалдьыт буолуоххут диэн кэтэһэбин. Аны Николай Денисовиһи биһиги билэбит бу үс Реалист суруйааччыларбытыттан саамай эдэрдэрэ биир саха саарана быһыытынан уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ бастакы комедиограф быһыытынан биллэр. Ону биһиги Николай Денисович холобур «Тимир дьон оҕолоро» диэн эмиэ ураты айымньылааҕын элбэх халыҥ кэккэ дьон билбэппит. Холобур, бу айымньы бэйэтэ эмиэ ураты уонна жанра комедия буолбатах. Бу айымньыны этэҥҥэ буоллаҕына эһиил Руслан Тараховскай Саха театрыгар туруоруом диэн эппитэ, ол онтон олоххо киирэрин эһиил биһиги кэтэһэбит. Николай Денисович эр киһи аҕыс кырыылааҕа буолар, кини бу орто туруу бараан дойдуга 34 сааһыгар дылы олорон ааспыт киһи буолар. Мин санаабар, нуучча классиктарыгар боҕудьулуу тутар буоллахха, Михаил Юрьевич Лермонтовы санатар диибин. Тоҕо диэтэр, кини устар ууну омоҕолоон саҥарары сатаан сурукка тиһэн, хайдахтаах курдук айылҕаны ойуулаан, бу аҥардас балыксыт кэпсээнин ыллахха, киһи көрөн баран, кырдьык, кини талааныгар, сүдү кыаҕыгар сүгүрүйэр киһитэ. Николай Денисович аны 1916 сыллаахха Дьокуускай куоракка үөрэнэ сылдьан, үөрэхтэр кыһаларын түмсүүлэригэр чилиэнинэн киирбит эбит. Онно Ойуунускай, Аммоһов, Гоголев, Мегежекскэй уонна да атыттар буоланнар кистэлэҥ куруһуокка сылдьыбыт. Билэҕит, хайа баҕарар ыччаттарга, эдэр дьоҥҥо Дьону түмэр, күллэрэр-халларар, нууччалыы эттэххэ, душа компании, духовный лидер диэннэр баар буолаллар. Ону онтон ахтыыларга хаалбытынан көрдөххө, биһиги Николай Денисовичпыт бу чаҕылхай Ойуунускайдаах омуоһуттаах курдук уолаттар ортолоругар кини бу оруолун толоро сылдьыбыта диэн ахтыыларга киирбит. Ону биһиги бу Николай Денисович бэйэтэ лидер быһыытынан, дьону түмээччи, идеолог, өй-санаа тарҕатааччы быһыытынан өттүн эмиэ ситэ арыйа иликпит диибит. Аны дьоллоох Дьокуускай куораппытыгар билэбит, улуу дьоннорбутугар памятниктар, уулуссалар, улахан тэрилтэлэрбит ааттара иҥэриллэн үлэлии-хамныы олороллор. Биһиги көрөбүт, иннибитигэр сыал-сорук быһыытынан күндү бүгүҥҥү мунньах кыттыылаахтара, күндү алайааччыларбыт Николай Денисович албан аатын ааттатар гына, биир биллэр-көстөр тэрилтэҕэ аатын иҥэрэн, инникитин памятник туруоран, биһиги Николай Денисовичпытыгар сүгүрүйэр сирдээх, кини айымньытын өссө сайыннарар, өссө үрдүккэ таһаарар кыахтаахпыт диэн. Ити Аҕа Маҕалачытын аһарда 19 сыллаахха юбилейы көрсө биһиги манна Тааттаҕа уонна чугас сытар улуустарга Роман Дорофеев салайааччылаах Негатив Лугасовтар үрдээх үчүгэй биир классикаҕа кубулуйуон сөптөөх киинэни тиэтэйбити устан тураллар. Бу комедия этэҥҥэ буоллаҕына инникитин мин санаабар биир классическай комедияҕа кубулуйуо диибин. Онон этиэхпин баҕарабын, Николай Денисович айымньыларынан өссө инники былаан быһыытынан этэр буоллахха, куһаҕан тыыны да буоллун, уонна да атыны буоллун, хаһан даҕаны актуальноһын сүтэрбэт айымньылары эмиэ киинэҕэ устан, цифровой өттүгэр үйэтитэн, оҕолорбутугар, сиэннэрбитигэр бара турар гына үлэлиэххэйин-хамныаххайын диэн. Бука барыгытыгар баҕарабыт саха чиргэл маһыныы кытаанах доруобуйаны, үөрэххитигэр, үлэҕитигэр, тус олоххутугар дьолу-соргуну, үрдүгүтүттэн үргүөр үргүйбэтин, анныгытыттан аргыар аргыйбатын, ыарыы дьаҥыалласпатын, дьол-соргу эрэ тосхойдун. Тыл бэриллэр юридическай наука кандидатыгар, Саха Республикатын юристарын союһун председателигэр, юридическай билим докторыгар, профессорыгар, Саха Республикатын Конституционнай судун председателигэр Ким Кимен Александр Николаевичка. Күндү талба тыллаах Таатта дьоно-сэргэтэ, бүгүҥҥү үөрүүлээх тэрээһин бары кыттыылаахтара, биллэн турар, биһиэхэ барыбытыгар улуус үөрүүлээх, иккис өттүнэн эппиэтинэстээх күн Николай Денисович Неустроев төрөөбүтэ 125 сыла. Онно туһаайан эттэххэ, биллэн турар, саха тылын Саха тыла баара, саха тыла сайдыыта, саха тылын тыына, саха тылын сүмэһинэ бүгүҥҥү күҥҥэ тиийбитэ уонна инники өттүгэр сайдыыта элбэх өттүнэн бу биһиги саха суруйааччыларын оруола, биһиги саха литературатын төрүччүлэрбит оруола дьэҥкэрдик көстөр. Онон, биллэн турар, бу биһиги бүгүҥҥү күҥҥэ Николай Денисович Неустроевка бэйэбит этэргэ дылы ытыктабылбытын, киниэхэ сүгүрүйүүбүтүн көрдөрөрбүт олус наадалаах. Онон бастатан туран эйиэхэ барыгытыгар Бу. элбэх ситиһиилэри баҕарарбын көҥүллээҥ. Этиэм этэ бүгүн Матрена Петровна Попова ис киирбэх дириҥ хорутуулаах дакылаатын олус сөбүлүүр иттим. Кини бу дакылаатыгар элбэх докумуоҥҥа олоҕурбут чахчылары биһиэхэ тиэртэ, кини айымньыларын ырытан биһиэхэ тиэртэ. Ол курдук ити хас да киһиттэн аастылар бу «Дикая жизнь», «Тимир дьон оҕолоро» диэн улахан айымньылары. Этиэх тустаахпын, кини бэйэтин дакылаатыгар инники элбэх соруктары сырдаттан биэрбитэ эмиэ улахан оруоллаах. Ол эбэтэр инники күөҥҥэ бу Николай Дмитриевич Неустроев хаалларбыт нэһилиэстибэтин өссө даҕаны үөрэтиэхтээхпит, дириҥэтиэхтээхпит, оһуоба бу саха фольклоругар диэн этилиннэ, ону кытта биһи сөпсөһөрбүт наада. Юрий Степанович Куприянов бу культура министрэ буоларын быһыытынан бэйэтин тыл этиитигэр бу Саха култуурата, духуобунаһа бүгүҥҥү күҥҥэ оруолун олус күүскэ өрө тутарбыт наадалааҕын чопчулаабыта мин саныахпар, биһигини барыбытын инники күөҥҥэ ити боппуруостарга сөптөөх суолта биэрэн сайыннарарбыт олус наадалаах. Михаил Михайлович Суворовы кытта улуус Таатта улууһун баһылыгын кытта биһиги элбэхтэ алтыһабыт. Ол алтыһыыбыт диэн буолар, мин киниэхэ этэбин, бу Таатта сирэ-уота чахчы даҕаны улуу уруйааччылары, улуу дьону-сэргэни, саханы аатырдыбыт дьону-сэргэни биэрбитэ. Олор быыстарыгар эн умнуо суохтааххын Михаил Михайлович Федоров аатын. Михаил Михайлович Федоров бу юридическай билим доктора, бэрэпиэссэр, этэргэ дылы Саха Республикатыгар бу юридическай наука уонна юридическай үөрэхтээһин сайдыытыгар бастакы олук киһи. Кини бу үөрэх, үрдүк үөрэҕи тэрийбит Саха государственнай университетыгар тэрийбит үтүөтүгэр бу мин эһиннигитигэр юрист буолан тыл этэ олоробун. Тоҕо диэтэххэ, урукку өттүгэр биһиги юристарбыт үксүн бу Свердловскайга, Харьковка, Москваҕа, Ленинградка үөрэммит эбит буоллахтарына, бу билигин Саха сиригэр Хотугу Илиҥҥи федеральнай университекка биһиги үрдүк кылаастаах юристары бэлэмниир кыахтанныбыт. Онон сибээстэн этиэх тустаахпын, бу Михаил Михайловичка махталбын. Тоҕо диэтэххэ, быйыл бу Михаил Михайлович Федоров 100 сыллаах юбилейа. Онон сибээстээн элбэх тэрээһиннэр бардылар. Биһиги сыллата бу Тааттаҕа бараммыт, Ытык Күөлгэ буоллун, кини төрөөбүт түөлбэтигэр Чөркөөххө буоллун, юридическай ааҕыылары ыытабыт. Ол тэрээһиннэрбитин инники да өттүгэр салгыахтаахпыт. Тоҕо диэтэххэ, бу юридическай билии биһиэхэ саха дьонугар билигин олус наадалаах. Биһиги бэйэбит бырааппытын, бу Конституцияны билэммит, этэргэ дылы бүгүҥҥү ыарахан олоххо бу инникигэ дабайыыбытыгар бу күүс-көмө буолуохтаах. Онон туһаайан этиэх тустаахпын бу юбилей чэрчитинэн биһиэхэ дойдулар икки ардыларааҕы улахан научно-практическай конференция буолан ааста, Арктика проблемаларыгар сибээстээх. Ону таһынан бу Хотугу Илиҥҥи федеральнай университекка кини аатынан аудитория арылынна. Онон инники күөҥҥэ саҥа үөрэнэ киирбит, юридическай үөрэххэ үөрэнэ киирбит оҕолорго биһиги бу Михаил Михайлович Федоров туһунан кэпсиэхпит, кини олоҕун ырытыахпыт. Тоҕо диэтэххэ, кини чахчы улахан патриот, Сэрии бириэмэтигэр уоттаах сэриигэ бэйэтэ кыттыһан элбэх элбэхтэ араанньык буолан икки улахан бойобуой орден кавалера, элбэх медаль кавалера. Бу эйэлээх олоххо кинини республика прокурора, ол быыһыгар саха чулуу дьонун бу Степан Аржакову, Александр Гавришевы, Алампаны реабилитациялааһыҥҥа бэйэтин улахан кылаатын киллэрбит прокурор буолар. Ону биһи өйдүөхтээхпит уонна бу юридическай үөрэхтээһин уонна юридическай наука сайдыытыгар эмиэ улахан кылааттаах. Николай Денисович Неустроев хоһооннорун бүгүн ити композиция быһыытынан биһиэхэ тиэртилэр. Онон эмиэ олус киһи дуоһуйа истэр, арыый да кылгас эрээри бириэмэ кырымчык буолуо. Дьиҥинэн, миигин холобур саха тылыгар Үөрэппитэ Иван Николаевич Рожин, кини бэйэтэ Тааттаттан төрүттээх киһи, мин Хаҥаласка Покровскай оскуолатын бүтэрбитим. Ону билигин биһиги бу Николай Денисович олоҕун ылан көрөр буоллахпытына, баара-суоҕа 34 сыл эрэ олорбут. Дьиҥэр буолла бу билигин 34 саастаах киһи дьэ бу эдэр оҕо диэн буолар. Олоххо тардыһыытыгар биһи барытыгар хайа баҕар өттүгэр күүс-көмө буолар диэхтаахпыт курдук. Онто кини буоллаҕына бу ситэн-хотон хайдахтаах курдук улахан айымньылара биһиэхэ хаалларбыта кэрэһилиир. Онон мин саныахпар, бу хамсык бириэмэтигэр биһиги санаабытын түһэрбэккэ, олоххо дьулуурдаах буолуоххайыҥ уонна то чуҥкуйан олорбокко элбэҕи ааҕан, толкуйдаан бу саха норуота, Саха Республиката хайдах сайдыахтааҕыгар эмиэ суолу тобулар курдук сананан үлэлиэхтээхпит. Ол курдук 2022 сылга биһиги республикабыт 100 сыла. Онно бэлэмнэниэхпитин наада. 2032 сылга Саха сирэ Россия астаабыгар киирбитэ 400 сыла. Онон оттон түгэнинэн туһанан эһигини бу юбилейдаах тэрээһин бары кыттыылаахтарын юбилейинэн эҕэрдэлээн тураммын этиэх тустаахпын бу Таатта сиригэр-уотугар бу Михаил Михайлович эппитин курдук улуу дьоннордоохпут, элбэх юбилейдардаахпыт диэбитигэр сөпсөһөн туран Бу Алексей Елисеевич Кулаковскай, Өксөкүлээх, Былатыан Ойуунускай, Амма Аччыгыйа, аны туран биһиги университеппыт бастакы ректора, университеты тэрийбит киһибит Арсентий Егорович Мординов, Саха сиригэр юридическай үөрэхтээһини тэрийбит Михаил Михайлович Федоров курдук улуу саха дьонун биһиэхэ бэлэхтээбит Таатта улууһун дьонугар-сэргэтигэр өссө төгүл махтанан туран, инники да күөҥҥэ бу Таатта иһиттэн элбэх үтүөкэн дьон тахсыахтара диэн мин эрэлбин биллэрэбин. Болҕомтоҕут иһин махтал. Мунньах кытылаахтарын эҕэрдэлиир Дьүрүскэн вокальный дуэт. Ытыктабыллаах мунньахталаахтара быйыл Саха Өрөспүүбүлүкэтигэр 23 төгүлүн ыытыллар эдэр суруйааччылар мунньахтара эмиэ Николай Денисович Неустроев үтүө аатыгар үбүлүөйдээх сылыгар анаммыта. Тыл бэриллэр Россия суруйааччыларын союһун правлениетын секретаригэр, Саха сирин суруйааччыларын союһун председателин солбуйааччытыгар, Чолбон сурунаал сүрүн редакторыгар Гаврил Гаврильевич Андросовка. Дьоһун мааны күнүнэн итии истиҥ эҕэрдэ буолуохтун, саха литературатын төрүттэспит сүрдээх кылгас эрээри сындыыс курдук чаҕылхай олоҕу олорбут саха саха литературатыгар комедия жанрын төрүттээччи, саха прозатыгар, драматургиятыгар, публицистикатыгар биллэр-көстөр уонна хатыламмат да диэххэ сөп айымньылары айан хаалларбыт чахчы дэгиттэр кыахтаах суруйааччы уонна икки тылы баһылаабытынан эмиэ саха бастакы билингва суруйааччыта сырдатааччы уонна общественнай деятель Николай Денисович Нестеров. Звук олус баҕана кэлэр, Гаврил Гаврильевич. Бу литература төрүт үгэһэ тутуһуллуутун уонна бу эдэр ыччакка Николай Неустроев холобурунан үрдүк планканы туруорарынан эмиэ улахан суолталаах символичнай диэн көрөбүн. Онуттан бүгүн Саха сирин суруйааччыларын сойууһун аатыттан дьылларыгар уонна социальнай коммуникацияларга министерстволары кытта сөҥнөһөн бу правительство календарнай былааныгар киирэн биһиги тэрээһиммит ыытыллан испитэ. Ол курдук оттон тохсунньу ыйга балаһыанньабытын оҥорон интернет ситиминэн уонна социальнай ситимнэринэн тарҕатан ыыппыппыт. Ол курдук бастакы үлэлэр хайыы-үйэ олунньу 14 күнүттэн киирэн барбыттара. Уонуттан сүбэ мунньах буолуохтаах кэмэ улуустар бастакы иккис күннэригэр диэн былааннаммыта. Ол гынан барантан бу биһи сир дьоно олоҕу былаанныыбыт эрэ, үрдүк айыылар үөһэттэн көрөн олороллор. Онтон бу хамсык дьаҥа туран улахан карантин буолан сүбэ мунньахтын көһөрөргө көһөрүллүбүппүт бүгүҥҥүгэ диэн ааттаан оннуттан ол кэмҥэ биһиэхэ бу төһө да дьон ортотугар кыралаан аймалҕан баарын үрдүнэн 65 кыттааччыттан сэттэ секцияҕа 66 хайаакка киирбитэ. Бу географиятын билиһиннэрэр буоллахха, Дьокуускай, Нерюнгри, Покровскай, Ньурба куораттартан, Хаҥалас, Горнай, Нам, Мэҥэ Хаҥалас, Уус Алдан, Чурапчы, Амма, Таатта, Уус Майа, Сунтаар, Ньурба, Үөһээ Бүлүү, Эбээйи, Эбээн Бытантай улуустарыттан заявкалар киирдилэр. Онуттан сүнньүнэн, биллэн турар, Дьокуускай куораттан сүрдээх элбэх киһи, ол иһигэр Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет студеннара кытыннылар. Биһи сэттэ секцияны үллэстибит диэн диэн бэлиэтээн этэн турабын балаһыанньабыт быһыытынан ол курдук оттон үгэскэ кубулуйбут саха саха поэзиятыгар, саха прозатыгар нууччалыы тыллаах литература, хотугу аҕыйах ахсааннаах төрүт омуктар литератураларын секциялара бааллар. Ону тэҥэ аҕыйах сылтан бэттэх драмаҕа, критикаҕа секциялары олохтообуппут. Бу быйыл иккис төгүлүн үлэлээтилэр, бу секция. Уонна быйыл өссө оҕо литературатыгар эмиэ саҥа секцияны арыйдыбыт. Бу холобур оҕо литературатыгар уонна драма секциялар эрдэ бааллар да уонна кыттааччы аҕыйах диэн биир кэмҥэ тохтуу сылдьыбыттара, драма прозаҕа холбоон сылдьыбыта. Ол гынан баран. Биир кэм-кэрдии ирдэбилинэн уонна айар-суруйар дьон баалларынан даҕаны бу секциялары сөргүттүбүт уонна бу сөргүтүллэннэр балачча сэргэхсийэн үлэ-хамнас баран эрэр диэн бэлиэтээн этиэхпин сөп. Бу күһүҥҥүгэ көһөрүллүбүт сүбэ мунньахпыттан эмиэ хааччахтааһын карантин быһыытынан эмиэ буолбакка хаалбыта. Онон биһи балаҕан ыйын иккис уонна 25 күннэригэр хос кыттааччылар көрдөһүүлэрин хос сүүмэрдээһини ыыппыппыт. Ол түмүгэр өссө биэс сайаапка, сэттэ сайаапка, сэттэ киһиттэн сэттэ сэттэ киһиттэн 9 сайаапка киирбитэ. Бу сайаапка тоҕо элбэҕэй диир буоллахха, биирдии секцияҕа сорохтор биирдии биирдии эрэ секциянан буолбакка, иккилии секцияҕа заявка ыыталлар. Биһи ыччаттарбыт араас литература жанрдарыгар тэҥҥэ холоноллор. Биир өттүнэн бу маны эмиэ бэлиэтээн этиэххэ сөп. Ол гынан барантан элбэх хаачыстыбаҕа тиэрдэр диэн айар үлэҕэ сыһыарыыга холбуурга уустук оҕус. Онон бу быйыл бу балаһыанньабытын хос сүүмэрдээн үлэлииргэ уларыппыппыт. Итини кыттааччы икки секцияттан ордук таһайаакка ыыппат диэн. Онон ол ол сөп даҕаны диэн сыаналыыбыт. Ону бу кыттааччылар ол үс көрүҥҥэ, икки көрүҥҥэ чаҕылхайдык кыттыбыт киһи улаханнык суох диэн бэлиэтээн көрүөхпүн сөп эрдэлтэн. Онтон бу сэтинньи ыйга кэтэхтэн түмүгү таһааран хас биирдии кыттааччыга интернет ситиминэн туоһу суругу кытта секциялар салайааччыларын рецензияларын ыыталыахха диэн торумнааммыт Саха суруйааччыларын сойууһун председателин Наталья Ивановна Харлампьева, норуот суруйааччыта Баһылай Харысхал уонна Саха суруйааччыларын сойууһун иһинэн эдэр литератордар сүбэлэрин салайааччы Рустам Каженкин буоламмыт түмүк таһаардыбыт. Ол түмүгэр барыта 72 кыттааччы 95 сайаапканан кытынна диэн мэктиэлэннэ, ол бэлиэтэннэ. Ол быыһыгар араас техническэй сыыһалары кэһэн уонна бу биһиэнэ 40 саастарга диэн балаһыанньалаах этибит. Ол өттүгэр кэһиилэр тахсаннар аҕыйах кыттааччыны сыыйыллыбыттара. Холобур, бу саҥа ол гынан баран бу икки ордук элбэх кыттааччылаах секцияларга саха поэзиятыгар уонна саха прозатыгар икки таһымнаах сүүмэрдээһин ыыппыппыт. Бу иккистээн икки сыллааҕыта эмиэ маннык ыытан турабыт. Онуттан бу ордук хаачыстыбалаах үлэни күүһүрдэргэ биир өттүнэн туһалаах эбит диэн бэлиэтиибит. Саха поэзиятыгар 31 киһиттэн 13 кыттааччыны талбыппыт, саха прозатыгар 13 кыттааччыттан 9 киһини талбыппыт. Онуттан бу махтанан туран биһигини кытта секция салайааччынан үлэлэспит суруйааччыларга, литературоведтарга, критиктэргэ махтанабыт, тэрийээччилэр. Онуттан бу кинилэр ааттарын хас биирдии секцияны билиһиннэрэрин көҥүллээн. Саха поэзиятын саха норуодунай поэта, Саха суруйааччыларын союһун председателин Наталья Ивановна Харлампьева салайбыта. Бу секция үлэтигэр Саха Республикатын суруйааччыларын союһун чилиэнэ Ангелина Николаевна Шадринова Суоһааны, Рустам Николаевич Кашенкин, Елизавета Ивановна Мигалкина уонна Гаврил Гаврилович Андросов кыттыстылар. Саха прозатын, прозатын секциятын норуот суруйааччыта Саха суруйааччыларын союһун правлениетын чилиэнэ Семен Андреевич Попов Сэмэн Тумат салайда. Киниэхэ Платон Алексеевич Ойуунускай аатынан Государственнай премия лауреата Елена Васильевна Слепцова Куорсуннаах үлэлэстэ уонна Чолбон сурунаал редакторын солбуйааччы Данил Николаевич Матвеев. Драма драма секциятыгар сэттэ заявка киирбититтэн алтатын талбыппыт, биирэ болдьоххо уонна балаһыанньаҕа күрэстэттэн тыйыллыбыта. Бу секцияны норуот суруйааччыта драматург Баһылай Егорович Васильев Харысхал сүрүннээн ыытта. Онтон кириитикэ секциятыгар аҕыс киһи кытынна. Бу кириитикэ секциятын салайааччытынан Ойуунускай аатынан премия лауреата Николай Егорович Винокуров-Урсун үлэлээтэ. Кинини кытта норуот суруйааччыта Павел Николаевич Харитонов-Ойуку уонна Таатта улууһун Баайаҕа нэһилиэгин олохтооҕо. Көмүлүөк бөлүмэ литературнай түмсүүлэр кыттыылаахтара критик Ольга Николаевна Макарова үллэстэр. Кини бу сүбэ ааспыт сүбэ мунньахха бастакынан бэлиэтэммитэ. Санатар буоллахха, били драмаҕа, критикаҕа, оҕо литературатыгар уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах төрүт омуктар литература секцияларыгар сааһынан хааччахтааһынан Оҕо литературата диэн түһүппүппүт. Драмаҕа, критикаҕа уонна бу айар санаа омуктар литература секциятыгар сааныстарынан хааччахтааһыны биллэрбэтэхпит. Бу жанрдар уратыларын учуоттаан тураммыт, оннуттан ол ордук эппиэттээх диэн көрөбүт. Бу оҕо литературатыгар сэттэ заявкаттан алтатын талан ылбыппыт. Бу секцияҕа Биллэр тылбаасчыт Альбина Андриановна Борисова, оҕо уһуйааччыта нууччалара Евдокия Семеновна Елисеева Огдо, Ольга Николаевна Корякина Охсура үллэстилэр. Хотугу оҕойо ахсааннаах туттар литература секциятыгар Саха сирин суруйааччыларын сойууһун председателин солбуйааччы Степан Ефремович Сивцев салайда. Бу сиэксийэтигэр суруйааччы, литературовед Варвара Григорьевна Белолюбская Аркук, методист ученый Валентина Платонова Тарабукина кыттыстылар. Нууччалыы тыллаах литература хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар литератураларыгар эмиэ сэттэ киирбитэ. Нууччалыы тыллаах литератураҕа 22 сайаапка киирбититтэн сүүмэр бу техническэй өттүнэн сүүмэрдээһини ааһан 18 киһи хаалбыта. Секцияны Алдаҥҥа олорор педагогическай наука кандидата, суруйааччы Елена Степановна Овчарова салайда. Киниэхэ Сергей Москвитин Ленскэйгэ олорор дьоһуйа суруйааччыта үллэстэ. Ону таһынан биһиэхэ Россия суруйааччыларын сойууһун эдэр литератордарын сүбэтин хайысхатынан Санкт-Петербургдааҕы эдэр суруйааччылар сүбэлэрин салайааччытын солбуйааччы Екатерина Валерьева диэн психологическай наука кандидата, суруйааччы бэйэтэ омугунан кыыс көмөлөстө. Онуттан бу аамай долгутуулаах өттүгэр иһим, иһитиннэриим. Ол курдугуттан бастыҥ кыттааччыны толкуйдаан көрөн баран, сыаналаан, ыраҥалаан көрөн баран бииргэ сүбэ мунньахпытыгар хаһыс да төгүлүн кыттар Саргылаана Филипповна Сангаар Дьокуускай куорат сахалыы уонна саха уонна нуучча тылларынан суруйар, суруйар поэтесса, прозаик ааттанна. Кини оттон бу Россия суруйааччыларын сойууһугар киирэргэ бэлэмнэнэр бэлэмнэниэн сөптөөх киһи быһыытынан ааттанна. Уонна оттон кини айар үлэтин өссө саҥа таһымҥа таһаарарга иккис кинигэтин бэлэмнииригэр диэн мэктиилиибит. Онон саха поэзия бу кини бу ыйыгар саха поэзиятыгар уонна литературатыгар нууччалыы литератураҕа кинигэ кыттыбыта. Онтон бу саха поэзиятыгар бастыҥынан Николай Васильевич Васильев Харыйалаах уола Үөһээ Бүлүү Дүллүкү ааттанна. Кини бу сүбэ мунньахха иккис төгүлүн кыттыыта. Ону сүбэ мунньах икки ардыгар бэйэтин кинигэтин таһааран уонна конкурстарга эмиэ ситиһиилээхтик кыттан турар. Ону тэҥинэн Мария Андреева Горнай Маҕараттан, Ольга Ольга Янцен Дьокуускайтан, Василий Тимофеев Горнай Бэрдигэстээҕиттэн, Валентина Андреева Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет студена эмиэ поэзияҕа үчүгэйдик кыттыбыттар ахсааннарыгар киирдилэр. Саха прозатыгар бастыҥынан Дьокуускай куоракка олорор МТС-ка быыһааччынан үлэлиир Валерий Андросов ааттанна уонна ону тэҥэ бу секцияҕа Николай Петров Якутскайтан, Константин Васильев Уус Алдан Бээрийэтиттэн, Наталья Иванова Чурапчыттан, Наталья Рязанская Амматтан эмиэ бастыҥнар кэккэлэригэр киирдилэр. Драма секциятыгар бэйэтин күүһүн Россия Варианттарын сойууһун чилиэнэ, Полярная звезда журнал эппиэттиир секретаря Ираида Галитина Попова кыттан секция таһымын драмаҕа ситиһиилээхтик үлэлэһэн эрэр. Онтон бу биир идэлээхтэри Ираида чахчы драматург быһыытынан ситэн-хотон эрэр диэн үрдүктүк сыаналаатылар. Онтон кини айымньыларын идэлиибит быһыытынан куонкурус таһынан диэн сыаналанна. Онон бу секцияҕа бастыҥынан Утум, Утум Захаров Дьокуускай куораттан, Тааттаттан төрүттээх эдэр киһи ааттанна. Уонна бу драма секциятыгар иккис төгүлүн кыттар Рейдер куораттан эмиэ Дьокуускай куораттан биир кэскиллээх драматург быһыытынан бэлиэтэннэ. Критикаҕа Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет выпускнига Варвара Турнина ааттанна. Оннуттан бастыҥнар кэккэлэригэр университет студеннара Наталья Данилова, Татьяна Андросова киирдилэр. Уонна Сунтаар Аллынатыгар олорор Елена Антонова көмүскэрэ ааттанна. Оҕо литературатыгар быйыл сүбэ мунньахха аан бастакытын кыттыбыт Дьокуускай куоракка олорор Мария Винокурова ааттаммыта соһуччу буолла. Онуттан бу оҕо литературатыгар дьарыктанар эдэр ааптардар чыбааллар эбит диэн биһиги итэҕэйдибит. Бу секцияҕа салгыы өссө үлэ-хамнас барыаҕа. Оҕо литературатын сайыннаран биһиги кэлэр кэнчээри ыччаппытын төрөөбүт тылларыгар, культураларыгар сыһыарарга, уонна сырдыгы кэрэни тарҕатарга үлэни үлэ эдэр көлүөнэҕэ эмиэ ылсарга кыах үөскээтэ диэн этиэххэ сөп. Уонна оттон бу биһиги харахпыт далыгар эмиэ киирбит Уус Алдан бэйдиҥэригэр олорон Анна Колосова, Мэҥэ Хаҥалас Сыымаҕар олорор Мусьяна Сосина бастыҥнарынан ааттанна секцияҕа. Хотугу аҕыйах ахсааннаах төрүт омуктар литератураларын секциятыгар бастыҥынан Михаил Кривошапкин Михаил Киргембис ааттанна уонна оттон бу секцияҕа тэрээһин үлэтигэр көмөлөспүт уустан бу мунньахха өрүү тэрээһин өттүгэр көмөлөһөр эмиэ эбээн кэскиллээх эдэр кэскиллээх поэтессата Дария Мартынова Дария Нэсэни эмиэ биир бастыҥынан ааттанна уонна оттон бу секцияҕа кыттыбыт Анатолий Степанов Ламутскай, Августина Белолюбская, Антонина Христофорова Ханытаанай, Анна Семенова үлэлэрэ эмиэ кэрэхсэннилэр. Нууччалыы тыллаах литератураҕа бастыҥынан Нюрнбергтан Виктория Алексеевская ааттанна, онно Дьокуускай куоракка олорор Гордей Спиридонов, Михаил Слепцов, Уус Майаттан Валерий Волков, Дьокуускай куораттан Анна Пшенникова, Надежда Винокурова эмиэ бастыҥнарынан ааттаннылар. Бу 30 киһи киһини бэлиэтээтибит кыттааччылартан уонна бу кыттааччылартан сүүмэрдэнэн бу кыттааччылар бу Саха сирин суруйааччыларын союһа таһаарар хомуруунньугар киириэхтэрин онно киирэргэ мэктиэлэннилэр диэн бэлиэтиибит уонна бу ситиһиилэринэн эҕэрдэлиибит уонна Салгыы эттэххэ, бу сүбэ мунньах түөрт кыттааччытын Владивосток, Москва диэн Россия Суруйааччыларын сойууһун иһинэн эдэр литератордар сүбэлэрэ онлайн ыыппыт аҕыйах хонуктааҕыта буолбут семинарыгар түөрт киһи кыттыбыта Саргылаана Сандар, Дария Мартынова Нэсээни, Кирилл Долинскай нууччалыы тыллаах поэт уонна Николай Васильев Харыйалаах буолан. Онтон Саха сирэ бу улахан форумҥа балачча иитиилээхтик кытынна. Онтон оттугу кэрдиискэ тахсан бу бу Сангаар Николай Васильев Дария Мартынова даҕаны тылбаасынан тахсан бэйэлэрин Россия таһымнаах форумҥа куһаҕан ордук көрдөрдүлэр диэн бэлиэтиибит. Онно түгэнинэн туһанан эҕэрдэлиибит. Оннуттан бу быйылгы сүбэ мунньах балай да уһуннук барда. Онтон бары кыттааччыларга тэрийээччилэр ааттарыттан кэлэспиккитигэр, тулуйбуккутугар, оннуттан техническэй өттүнэн араас кыра итэҕэстэр тахсыы суохтана бырастыы гынын анаатыгар диэн көрдөһөбүн. Оннуттан бу биһиги тэрээһиммитигэр үс көмө өйөбүл буолбут партнердарбытын уонна бу биир сүрүн тэрийсээччибитин Саха сирин суруйааччы Саха сирин суруйааччыта ассоциацияны салайааччы Олег Ильич Сидоровы партнер быһыытынан үллэспит Саха бэчээт государство автономнай тэрилтэтин, ол иһинэн тахсар Холбон Полярная звезда журналлары, кинигэ кыһатын, онно Саха Республикатын суруйааччыларын союһун бэлиэтиибит, кинилэргэ көмө-тирэх буолбуттарыгар, үллэспиттэригэр барҕа махталбытын тиэрдэбит. Уонна бука бары сүбэ мунньахтааччыларыгар айар үлэҕит алгыстанан истин, оннуттан төһө даҕаны араас олоххо мэһэйдэр баалларын иһин иннибит диэки баран иһиэххэйин. Бу түбэһиэх Николай Денисович Неустроев курдук чаҕылхай суруйааччы юбилейыгар биһиги тэрээһиммит түмүгэ түбэспитэ мээнэҕэ буолбатах. Бу Николай Денисович Холобур, Нестроев айар үлэтиттэн холобур ылан салгыы иннигит диэки хардыылаан диэн алгыс Тыл бэриллэр Платон Алексеевич Ойуунскай аатынан Государственнай премия лауреатыгар Саха сирин суруйааччыларын союһун правлениетын чилиэнигэр Елена Васильевна Слепцова Куорсуннаахха. Кэллэ да аҕата. Иһиллэр да? Иһиллэр. Күндү биир дойдулаахтарбын, таатталары, уонна саха суруйааччыларын, эдэр суруйааччылары, бу наука уонна литература идэтигэр үлэлиир бары дьоннорум, бүгүҥҥү курдук үтүөкэннээх Николай Денисович Неустроев юбилейынан ис сүрэхпиттэн итиитик истиҥник эҕэрдэлиибин уоннаттан кини үйэтийэригэр элбэх үлэни билигин ыыта турар биир дойдулаахтарыгар мин сүрдээх улахан махталбын тиэрдиэхпин баҕарабын. Тоҕо диэтэххэ, Николай Денисович төһө даҕаныттан били классик курдук классик быһыытынан ааҕыллыбытын иһин умнулла сылдьар үчүгэйдик чинчиллибэтэх суруйааччы быһыытынан биллэр. Ону ити туох эрэ күөттүүр, күөдьүтэр, кинилэргитиннэ тугу эрэ тирэх биэрэр баар буолуохтаах, ол онно ити биир дойдулаахтара үлэлииллэрэ, хамсыыллара, бэйэлэрин санааларын тиэрдэллэрэ ити үйэтитиһээҥҥэ сүрдээх улахан үлэ буолар диэн этиэхпин баҕарабын. Миэхэ оттон уһуннук этэрим бобуулаах, тоҕо диэтэххэ эппиттэрэ түргэнник этээр диэбиттэрэ, ол иһин билигин түргэн баайдык мин тугу хайыаҕым. Бу эдэр суруйааччылар семинардарыгар биһи проза жанрыгар үлэлээбиппит. Онно Тоҕус оҕо кыттыбыта, оттон оҕо диэн этэр табыллыбат, хайыы өйдөрүн, санааларын туппут, бу эдэр суруйааччыбыт диэн ааттаммыт дьоннор кытыннахтара дии. Ол дьоннор тохсуолар этэ, оннуттан наһаа улахана буох орто кээмэйдээх айымньылары биһиэхэ тиксэрбиттэрэ, онно буттун үлэлээбит барытын итини биһиэхэ тиксэрбит киһинэн Рустам Николаевич буолар. Үчүгэй баайдык бартан тииһэн оҥорон быһыырыга урук итинник буолбат этэ биһиэхэ хайда эрэ олох оҥоһуллубатах үлэлэри ыыталларга быһыырыга буолан хайыыр бэлэмнэммит үлэлэри ыыппыт буоланнар көрөргө-истэргэ сүрдээх үчүгэй. Биһиэттэн бу манна үлэлээбит дьоннор Николай Алексеевич Лугинов, Семен Андреевич Тумат, Даниил Иванович Макеев иҥ курдук Биһиги билиҥҥи литературабыт инники күөнүгэр турар прозаиктар кыттыбыттара, аахпыттара, ырыппыттара. Ол ону барытын кинилэр ырыппыт дьонноругар биһиги таламмыт маннык хастыы эмэтэ киһинэн талан, талан диэн буолуо, үллэрэн ырыппыппыт ол дьоннору. Мин буола бүгүн уопсай тылынан кыратык этэ түһүөхпүн баҕарабын. Сүнньүнэн куһаҕаны үлэлэр киирбиттэр этэ. Чуолаан бу Виталий Андросов, Наталья Рязанская, Мария Винокурова, Сюзанна Кондакова, Анатолий Кириллин Толикус диэн бу эдэр суруйааччылар кинилэри үксүн ааҕааччылар билигин билэллэр. Үгүстэр хайыылах кинигэлээхтэр. Ол гынан биһиэхэ хаһыс да сырыыларын бу семинардарга сылдьар дьоннор инньэ гынаннар Кинилэр сайдыбыттара уонна хайдах эрэ бу суруйааччы суолугар иҥэн-тоҥон киирэн иһэллэрэ киһини үрдээхтик үөрдэр диэхпин баҕарабын. Инньэ гынан, ол гынан баран, биһиги биллэн турар иһин биир итиннэ айымньылары ырытарбыт быһыытынан көрөбүт уонна бүгүҥҥү литература туругун иһитинтэн көрөбүт кинилэр үлэлэриттэн. Бу билиҥҥи аныгы ыччат хайдах суруйан кэлиэх иһиэхтээҕин уонна хайдах суруйа сылдьарын, литература хай хайысхаҕа ордук сайдан иһэрин бу кинилэр үлэлэриттэн көрөбүн. Урукку ыллабыттан куруук поэзияттан куруук поэзия элбиир ол гынан баран бу проза жанра быйыл бу кэнники кэмҥэ үрдээхтик күүскэ сайдан иһэр диэн этиэххэ наада. Бу суруйуулары, уопсайынан бу манна киирбит суруйуулары мин барыларын сиппит-хоппут айымньылар диэн кыайан анализтыыр кыаҕым суох. Тоҕо диэтэххэ, кинилэр наһаа элбэх редакцияны ирдииллэр. Айымньы уһурулунна даҕаны ол курдук кинигэҕэ ылан эбэтэр туохха эрэ ылан дьүүлгэ тахсара диэн бу букатын улахан мин санаабар. Үлэ, хара үлэ маны бэйэтэ автор көрөн оҥорон тиэрдиэхтээх буоллаҕа дии. Ол гынан баран бу үлэлэр бары кэриэттэн сиэр-майгы түһүүтүн, тахсыытын, киһи олоҕор көрсүбүт уустуктарын ырыҥалыыр соруктаахтар. Ол эбэтэр Уратылаах киһи өйүн мэйиитин бу курдук психологическай айымньылар диэбит курдук уонна хайдах эрэ урукку ити ааспыт көлүөнэлэр курдук дириҥэтэн, хоруттан маннык суруйар айымньылар суохтар диэххэ сөп. Үксүн оттон туох били телевизорга да көстөрбөт быһыылаах туох сериаллар аны ити хайдах эрэ чэпчэки ол жанрдар да детективтэр диэбит курдук итинник айымньылар үксүн хайдах эрэ наһаа элбэх ытааһыннаах таптал да дьахтар литературата диэн билигин бэл диэтэр жанр курдук арааран этиллэр бу жанрдар хобу манна киирбиттэр диэхпин баҕарабын. Ол гынан баран онтон сүүмэрдээн киһи ылара баар биллэн турар бу Анатолий Толикус Кириллин үлэтэ интэриэһинэй, ону Сэмэн Андреевич күүскэ ырыппыт буолуохтаах, ону бэйэтигэр ыыппыттара буолуон. Бу Валентин Андросов диэн суруйар эдэр суруйааччы үлэтэ миэхэ түбэспитэ, кини булт туһунан суруйар. Урут холобурга биһиги булт тематын бу курдук диэн дьэ литература улахан суолталаах айымньыта жанра диэн хайдах эрэ аахсыбат эбит буоллахпытына, Хиби билигин мин санаабар бу биһиги суруйааччыларбытыгар даҕаны, ааҕааччыларбытыгар даҕаны биир арааһата суолталаах жанр буолбут быһыылаах диэн кэллим. Тоҕо диэтэххэ, бу манна былыр-ыттан саха үгэс курдук булчут буоллаҕа дии. Булт эҥэрин тыла-өһө, үгэстэрэ хайыылар биһиги олохпуттан умнуллан эрэллэрэ, бу манна көстөн кэлэллэрэ сүрдээх интэриэһинэй уонна элбэҕи үөрэтэр, элбэх тылы бу булт эҥэрин тыллара тыыннаах хаалалларыгар хайдах эрэ маннык айымньылар улахан суолталаах буолуохтара ээ диэн он толкуйга киһини тиэрдэр. Инньэ гынан бүгүҥҥү күннээххэ ити жанр ирдэнэр буолбут эбит. Даже ирдэнэр буолбут эбит. Хайдах эрэ суолталаммыт, улахан суолталаммыт уонна улахан хайдах эрэ жанрга кини хайыһан эрэрэ бу билигин суруйар ити оҕолортон көстөр эбит. Бу Валерий Андросов оттон интэриэһинэйэ диэн мин санаабар кини тугу хоту дойду булдун уратытын суруйар. Манна холобур биһиги билбэппит наһаа элбэх эбит. Бу эҥэр олорооччулар, киин эҥэр олорооччулар бу булт терминнэрин олох билбэт эбиппин мин бэйэм даже өхтүм билбэт эбиппин билинэбин. Бу манна кини булт тэриллэрин, булт үгэстэрин сүрдээх үчүгэйдик интэриэһинэй баайдык суруйар. Ол гынан баран мин Хомойуох иһин Валера истэр буоллаҕына, этиэм этэ бу маны сиппит-хоппут дьиҥнээх литературнай айымньы диэн этэр кыаҕым суох. Тоҕо диэтэххэ, кини хайдах эрэ очерковай хабааннаах. Бу манна ханнык даҕаны образ да диэн суох, герой портрета да диэн суох, психологическай киһи тутула бу туруга да диэн суох. Онон киһи кыайан кинини уус-уран айымньы диэн этэр кыаҕа эмиэ суох курдук. Ити очерк туһунан стилинэн хайдах эрэ суруллубут гынан баран сүрдээх интэриэһинэйдик, үчүгэйдик бу хоту дойду үгэстэрин уустук олоҕун наһаа үчүгэйдик ойуулуур манна. Холобур, биһиги мин үөлэ хааспар истиэтэҕим бу 20 улар охсоро диэн да ол ону үчүгэй баайдык суруйан таһаарар. Аны бу хоту дойду булчуттара барахсаттар ол кэлэн бараннар түүлээхтэрин эрэ бултаан бараннар баран хаалбаттар. Кинилэр хайаан даҕаны бу быйылгы аһыахтаах астарын бүтүннүү тыаттан бултаан илдьэ барыахтаахтар. Ол иһин кини кыайан барбакка тыаҕа хаалан хаалар дьоннуттан уонна дьэ ол бултуурун үрдээх интэриэһинэйдик суруйар. Биллэн турар, булт жанрыгар юмор, сатира наһаа улахан оруолу оонньуохтаах. Биһиги литературабытыгар юмор, сатираны. Оттон олох суруйбатахтара диэн этэр кыах суох. Ол гынан баран бу саамай уустук жанр буоларын быһыытынан кини кыайан үксүн табыллыбат. Бу Валера холонуутугар эмиэ кыайан юморыттыан баҕарар гынан баран онтукайа кыайан хайдах эрэ эбэтэр тыла дьадьыҥытыттан эбэтэр тугуттан эрэ чэ үчүгэйдик мастерствота тиийбэтиттэн баҕар буолуо ити кыайан көстүбэт. Онуттан итинтик мин бүгүн киэһэни быһа барыларын ылытан киирэн бардахпына туохтаан бириэмэ кимҥэ да хаалбат туруктанар. Онон дьэ үлэлээн оҕолор биһиги эһиги үлэлэргитин микроскоп нөҥүө барытын көрөбүт, ырытабыт. Итинник хас тылгытыгар тиийэ, хас этиигитигэр тиийэ Онон хайаан үлэлээн олох сүрэҕэлдьээмэн литература сүрэҕэ суох буолууну адьас тулуйбат хоритэн хорутан эрэ үлэлээтэххэ биирдэ тахсар. Онон чэ барыгытын Бу кэлэн иһэр Саҥа дьылынан эҕэрдэлиибин уоннаттан бары оттон быйыл кыайан бэлиэтэммэккэ хаалбыт юбилейдар, бырааһынньыктар баҕар кыайан кэлэр сылга көспөттөрө буолуо дии. Ол гынан баран оттон хайдах эрэ кыалларынан бу курдук техника нөҥүө арааһата санаа үллэстиилээх хаалар буолла диэхпин баҕарабын. Дьэ баргытыгар барҕа махтал уонна үчүгэй баайдык үлэлээн, хамсаан, санааҕытын түһэримэҥ, аныгыскы көстүөххэ диэри. Тыл бэриллэрэ Саха сирин суруйааччыларын союһун иһинэн тэриллэн үлэлиир эдэр литератордар эдэр литератордар сүбэлэрин салайааччытыгар Рустам Николаевич Каженкиҥҥа. Үтүө киэһэннэн күндү мунньах кыттыылаахтара. Мин буоллар эмиэ кылгастык бу сүбэ мунньах түмүгүнэн Ханаалары үллэстиэхпин баҕарабын. Миэнэ техническэй өттүнэн буолуоҕа. Бу рукописка Елена Васильевна этэн аһарбыт түгэнэ рукописка сыһыан туһунан. Биһи ханна баҕарар рукописпытын илдьэр буоллахпытына, биллэн турар, ааҕар дьоҥҥо табыгастаах гына оҥоро сатыахтаах буоллахпыт дии. Биһи сүрүн сыалбыт-сорукпут ол. Төһө даҕаны талааннаах суруйуу буоллун, онно ол Ыһыллан суруллубут буоллаҕына, аны быйыл кэлбит рукописка ити барытын биһиги нууччалыы эттэххэ обработкалаабыппыт. Шрива тиийбит буоллаҕына шривин киллэрэ сатаабыппыт. Аны форматтара бүтүннүү ыһыллан хаалбыт, тыллара бэйэ-бэйэлэригэр сыстыһан хаалбыт туохтар, текстэр эмиэ бааллар этэ. Ону араартыы барбыппыт инньэ гынан үрдээх элбэх бириэмэ бу экспертарга рукопиһы ыытарга онно барбыта диэн санаада. Техническэй өттүнэн, техническэй өттүн биһиги бэйэбит оҥорбуппут, ол иһин сүбэ курдук бүгүн этиэхпин баҕарабын. Бииринэн ити сахалыы шрифт оттон бу Windows 7 уонна онтон бэттэх программнай программалаах компьютерга барытыгар бэйэтигэр тура сылдьар, туруоруохха эрэ наада, билигин туох да уустуга суох, хатаабаппын диэн тылы билигин оттон YouTube солбуйар быһыылаах, YouTube-унан киһи тугу барытын оҥорор курдук диэн онтон этэллэр диэн. Да, инньэ гынан онтон көрөн иһин биир бу шериф боппуруоһун булгуччу баһарыахха наада. Иккиһинэн буоллаҕына анаан-минээн специфичнай формалаах айымньылар ото баар буолуохтара диэн Хоһоон сорох суруйааччы бэйэтин хоһоонун били туохтарынан строкаларынан бүттүү строкаларынан арааран баран пробел оҥорон баран оҥортуур, сорох хоһоону биир көйүү сыттар, онтон туох эрэ тутулуктаах диэн кини бэйэтэ ааптар быһыытынан өйдүүр буоллаҕа дии. Ол чааһынан аны буоллаҕына Сорох айымньыларга бу аата сылдьар дуу, эбэтэр айымньы бастакы строката сылдьар дуу диэн эмиэ биллибэт түгэн үөскээн хаалбыта. Онно эмиэ хат-хат ааҕан бараммыт аата быһыылаах, онтон бу строка, бастакы строката быһыылаах диэн бэйэбит үрдүгэр аараммыт. Бу маннык Елена Васильевна этэр брошюраларын оҥортообуппут. Онно буоламмын үчүгэйдик Бу кинигэ курдук арыллар, киһи ааҕарыгар табыгастаах буоллун диэн тоҕо диэтэххэ, биһиги өйдүүбүт, биһи аан бастаан бу 2004 сыллаахха манна кураторбыт олорор, Матрена Петровна, 2004 сыллаахха маҥнай республикатааҕы сүбэ мунньахтар хат сөргүтүллэн. Союз итини барытын атаҕар туруоран билин да өйдүүбүн туохха бэчээт дьиэтигэр республиканский пресс-центрга улахан арыллыы буолбутун. Онно биһи университеттан уттан тахха киһини аҕаларын дьылыппыт. Хаамай элбэх кыттааччылаах университет этэ, саха факультета этэ. Инньэ гына ол кэмтэн ылаттан бу билигин үлэ тэрийээччи быһыытынан дьэ буоламмыт рукописка наһаа болҕомтолоох буолуохха наада диэн этиэхпин баҕардабын. Инньэ туспа тылынан драма жанрыгар биэрэр дьоннор рукопистарын эмиэ этиэхпин баҕарабын. Онно бэйэтэ эмиэ уратылардаах, онно шериф онньоонно, онно оруолларга киирбит персонажтар тыллара-өстөрө эмиэ уратылардаах. Онтон урукку биир эмэ академическай драмаҕа анаммыт кинигэни көрдөҕө киһи маннык бэчээттэнэр эбит диэн һыйа-баайа оннукка илиини уопсайынан үөрэтиэххэ наада. Оччоҕуна үлэ маннык табыгастаах уонна ааҕар киһиэхэ холобура мин сорох ардыгар эпикалар ханньыа саныыбын бу маннык бэйэтин рукопиһын үчүгэйдик бэрийбэккэ эрэ биэрбит киһи айымньытыгар төһө туох сыһыаннаах буолуоҕай чахчы истиҥник санаан хайаабыта оҥорбута аан иһэн оҥорбут курдук оннук суруйан биэрбит буолааччылар. Ити туох критика буолбатах, ити инники өттүгэр уопсайынан рукописка бары үчүгэй бэйэбит кинигэ төрөөтөҕүнэ холобура оҕоҕо тэҥнэнэрдии. Биир ол курдук буоллаҕа дии. Оҕоҕор ол туох дьиэҕэр чугас сытарынан таҥыннаран туппакка эрэ таҥаһын көрөн булан киниэхэ сөптөөҕүн оҥорон тэрийэн ыытар буоллахпыт. Онно тэҥнээхтии саныыбын. Инньэ гынан мин инники өттүгэр бу бүгүн ааттаммыт дьоннорго эһиги иһин биир подборка бэлэмниэххит, сурунаалларга биэриэххит, кинигэ бэлэмниэххит. Ол бэйэтэ эмиэ туспа итиннэ туохтардаах, түгэн араас түгэннэрдээх, онно хаамай бастакыта биллэн турар киһи бэйэтин группа иһигэр сыһыана. Бука барыбытыгар ситиһиилэри уонна бүгүҥҥү тэрээһиҥҥэ бу киирэн олорор дьон сүбэ мунньах санаатын истэр биһиги ытыктабыллаах ыалдьыттарбытыгар, Таатта дьонугар эһигитигэр эмиэ барҕа махтал буолуохтун. Саха Республикатын ыччат политикатыгар уонна социальнай коммуникация министиэристибэтин махтал суруга туттарыллар Саха сирин суруйааччыларын сойууһун чилиэнигэр Дьокуускай куорат Платон Ойуунскай аатынан аэропорт пресс-секретарыгар Сандар Саргылана Филипповнаҕа. Саха Республикатын ыччат политикатын туйгуна знак туттарыллар Овчарова Елена Степановнаҕа. Салгыы тыл бэриллэр Саха суруйааччылара ассоциация председателигэр Олег Гаврильевич Сидоровка. Үтүө күнүнэн үөрүүлээх мунньах кыттыылаахтара Николай Денисович Неустроев 125 сааһын бэлиэтииргэ олус киэҥ суолталаах, туһалаах кэпсэтии буола турар. Историяттан саҕалаан, литература оруолугар, ону тэҥэ биһиги ытык мааны дьоммутун кэриэстээһин туһунан кэпсэттибит уонна кэскиллээҕэ бу билиҥҥи литератураҕа киирэн үлэлэһэ сылдьар эдэр дьон айымньыларын туһунан олус бэркэ ити ырытааччылар эттилэр. Мин санаабар, биһиги маннык кэпсэтиилэри бу маннык дьоммутун кытта үтүө дьоммутун, биһи классиктарбытын олор ааттарыгар тэҥнээн кэпсэтэрбит олус наадалаах. Аны кылгастык эттэххэ, бу литература оруола, суолтата туохханый диэн. Мин санаабар, ити биһиги классиктарбыт нуучча литературатыгар олоҕурбуттара. Ол онно оттон бастатан туран биир хайысханан литература олоҕу тупсарарга, күннээҕи олоххо баар суолу сырдатан, ол оллурун, буллурун, ону норуот, уопсастыба болҕомтотун онно туһаайан, олоҕу тупсарарга аналлаах, олох ыарахаттарын туоратарга. Мин санаабар, ити билигин даҕаны актуальнай буолуохтаах. Ону ити Елена Васильевна эһэккэ ити ардыгар биһи литературабытыттан хайдаара туора сылдьар. Ону ити бу Николай Денисович ити курдук үлэлээн кэлбитэ. Кини бастакы холонуулара ол туһунан этэ. Бу саха норуотун, саха дьонун олоҕун хайдах тупсарарга, кинилэри сырдыкка, үөрэххэ, сайдыыга хайдах киллэрэбит диэн. Ити уонна эмиэ Елена Васильевна мин манна сигэнэн эттэххэ, кини олус диэн үчүгэйдик эппитэ. Көмүс көлүөнэ дьонноро диэн ити олоһуннарынан уонна ити бэйэтин улахан романыгар аан талҕаҕа оннук ити бу көмүс көлүөнэ киһитэ буолар эмиэ Николай Денисович Неустроев уонна кинилэри ити холбуур норуот туһугар норуоппут култуураҕа, наукаҕа, сайдыыга дьулуһуохтаах, онно биһи холобур буолабыт. Кини ол кини үлэлэри ити нууччалыы эттэххэ подвижники. Ол да иһин ити кини нуучча литературатыттан биир хаамай чаҕылхай хайысхатын это нууччалыы эттэххэ сострадание маленькому человеку, бедным людям. Ити теманы олус күүскэ тутар, ол мин санаабар билигин да актуальнай буолуохтаах литератураҕа. Оннук даҕаны ити нуучча литературатын көрдөххө, оттон ити биһиэхэ ардыгар ити хайдах эрэ барыта ырыа, үҥкүү диэн курдук онно охтуу баар, уонна ити биллэн турар олох билиҥҥи көстүү кэмэ детектив, абааһы тула иҥ диэбит курдук ити таптал, ону тапталбыт барыта наар туох буоллаа дии. Сордоох муннаах курдук. Онон ити өттүнэн бу Николай Денисович ити Матрена Петровна олус сөпкө эттэ. Бу кини билигин атыннык хаҥалыы көрүллэн дьон ордук ыччат ортотугар тахсыан наада. Онно ити бастатан туран биһиги барыбыт сорукпут онно бу Юрий Степанович баар, онно миһэн аар кини өйүөҕэ диэн Николай Денисович бары айымньыларын таһаарыахха наада. Онно дьиҥнээх бу культура министерствота биһиги өйүөҕэ дии саныыбын. Ити Таатта улуус ити олус наадалаах. Төһөнөн түргэнник күн сирин көрөллөр, бары кини талыллыбыт айымньылара эрэ буолбакка, толору хомуурунньугун. Оннотон мин аар бу Матрена Петровналаах институттара күүскэ үлэлэһиэҕэ уонна оттон биһиэхэ биһи биир оттон сигэнэ тэрилтэбит гуманитарнай чинчийии института онно биһи бары убаастыыр ытыктыыр литературоведтарбыт үлэлииллэр. Онон мин санаабар бу бырайыак олоххо тиийэн бу 125 сылга кэпсэтиибит улахан түмүгэ ити буолуохтаах. Уонна итинник этэн туран биһиги ассоциацияҕа сүбэлэһэн тэрийээччилэрбит ити Министерство культуры уонна икки союзпут Саха сирин суруйааччыларын союһа, Саха Республикатын суруйааччыларын союһа, Ойуунускай аатын сүгэр литературнай музей кыттыһаммыт бу Николай Денисович аатынан бириэмийэни олохтуохха диэн сүбэлэстибит. Ол бириэмийэбитин бу мин санаабар сыл бүтүөр дылы биһи биллэриэхпит. Бу бириэмийэ тон бастакы туһунан биир хайысхатынан биллэн турар эдэр дьону өйүөххэ диэн ити хаама эппитигэр Николай Денисович бэйэтэ эдэр сылдьан олохтон бараахтаабыта. 34-үгэр онон биһиги билигин ити бу Гаврил Гаврильевич ити ырыппытын этэн аһарда. Түөрт уонугар хаастаах дьон айымньыларын ити эдэр авиация мунньахтарыгар киирэн диэн. Онон итиннэ өссө төгүл биһи мустан сүбэлэһэн мин санаабар бу бириэмийэ быйыл бастакы олохтонуута. Онон кини Николай Денисович 25 сааһыгар олохтоммута кэскиллээх буоллун диэн. Онтон эмиэ Юрий Степанович инникитин бу бириэмийэ өрүүтүн даҕаны сыллааҕы бириэмийэ буоларыгар дуу тэҥҥэ дьон бары холбоһон үлэлэһиэххэйиҥ диэн Таатта улууһун культура министерствотын ыҥырабын уонна барытыгар өссө төгүл барҕа махтал, үтүө истиҥ тылларгыт иһин уонна ситиһиилэри, доруобуйаны. Ытыктабыллаах ыалдьыттарбыт Манан саха литературатын төрүттээччилэриттэн биирдэстэрэ, реалист, суруйааччы, саха литературатыгар комедия жанрын саҕалааччы прозаик Николай Денисович Неустроев төрөөбүтэ 125 сылыгар анаммыт Саха Республикатын общественноһын үөрүүлээх мунньаҕа түмүктэнэр. Үтүөнү үксэтэр аҕа көлүөнэбитигэр кэрэни кэрэһилиир үлэһит дьоммутугар, кэскили түстүүр ыччаттарбытыгар барҕа махтал тылларын тиэрдэбит. Аныгы көрсүөххэ диэри.